biensir, mo swet zot tou la bienveni atraver lezond de moradio.com. Mo swet zot pas enn tre bon moman avek mwa se swar. Kom dabitid, tou le mardi swar, zot konn tre bien, nou al fer enn ti letour dan lezale de souvenir. Ah wi, e dezane 40, 50, 60, 70, 80. E wi, la kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan les ou dan lwes dimond, ou mem omilie dimond, mo swet zot tou la bienveni. E si zot finn branse atraver le www.moradio.com, zot finn bien branse, me fer atansion, zafer la pou serye, zafer la pou le souvenir. E ankor enn fwa, zot konn tre bien kouma sa se pas le mardi swar atraver lezond de moradio.com, nou aport zot dan lezale de souvenir. E mo espere ki sa pou fer zot plezir retrouv de bann vie sante ki zot pa ti kone, e wi, e ki zot pe kone se swar, ouswa sinon, zot kapav, on va dire, bann sante ki zot ti kone, zot inn oubliye, me vwala, zot pou rapel pandan set emision tou le mardi swar sur le www.moradio.com. Enn sel pep, zot konn tre bien, zafer la serye, on y va. Jean-Claude Gaspard, Mademoiselle. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Permision fer mo deklarasion. Mademoiselle, mo leker bat kontretan. Ou finn fer mwa gagn enn etranz santiman. Mo finn kontan ou, bien, bien kontan ou. Avek enn sel sourir, ou finn resi gagn mo leker. Mo finn kontan ou, bien, bien kontan ou. Donn mwa ou lame, nou koumans enn zoli lavi. Ale, komie parmi zot rapel sa sante la? Komie parmi zot rapel sa sante de Jean-Claude Gaspard? Donnez-moi la permission, anbras ou, ser ou dan mo lebra. Mademoiselle, donnez-moi la permission, melanz mo lavi avek ou lavi. Koze, bate mo ser, roule, vini, done, roule mo, alala, apiye li, donn li, kisisa, donn li, roule li, apiye li bien, donn li tou mo, roule. Mo finn kontan ou, bien, bien kontan ou. Avek enn sel sourir, ou finn resi gagn mo leker. Mo finn kontan ou, bien, bien kontan ou. Donn mwa ou lame, nou koumans enn zoli lavi. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Mademoiselle. E wi, mo espere ki li finn gagn permision la, alafin di zour, hein. Konble ou leker leboner. Mademoiselle, donnez-moi la permission, ranpli mo lamizik dan ou leker. Mademoiselle, donnez-moi la permission, fer A B C D ale mem ziska Z. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Et voilà, bien sûr, Mademoiselle, donnez-moi la permission. On y va tout de suite avec la prochaine chanson à travers les ondes de moradio.com. Et oui, kouma zot konn tre bien, lezale de souvenir des années 40, 50, 60, 70 et 80. Mo pa regrete de dat ler mo ti dimann twa enn ti gin. Mwa ki ti krwar to pa malin, to laser pa amer kouma kinin. Letan aswar to met to jin, parla mars marse dan kredilin. E kan mo tous to laser fin, mo santi mwa per lansinn. Les mwa dir twa mo nwar, ki sansasion ena ladan. Kan twa pe fer gate, to seve bizin drese. Les mwa dir twa mo nwar, kouma to santi twa apre. Letan sa finn ale, to va krwar ki to finn reve. aprann manz enn minn. Pa bizin ki to amenn to tantinn, mo fer kouma dir to mo kouzinn. Me apre sa nou fer nou mopinn. Dan lavi, sakenn ena so plan. Seki mesan trap makadam, seki peser li trap so ram. Me mwa mo kontan trap lazam. Les mwa dir twa mo nwar, ki sansasion to ena ladan. Mo ave per gate, to seve bizin drese. Les mwa dir twa mo nwar, kouma to santi twa apre. Sa finn ale, to va krwar ki to finn reve. Mo pa regrete dezot. Ler mo ti dimann twa enn tiginn, mwa ki ti krwar to pa malinn, to la se pa amer kouma kinin. Letan aswar to met to djinn, pa lamars mwa se dan klin de linn, se kan mo tous to la se finn, mo santi mwa per lansinn. Les mwa dir twa mo nwar, ki sansasion to ena ladan. Kan to ave per gate, to seve bizin drese. Les mwa dir twa mo nwar, kouma to santi twa apre. Kan sa finn ale, to va krwar ki to finn reve. Si mo invit twa pou al manz enn minn, pa bizin ki to amenn to tantinn, mo fer kouma dir to mo kouzinn. Me apre sa nou fer nou mopinn. Dan lavi, sakenn ena so flam. Seki mason trap makadam, seki peser li trap so ram. Me mwa mo kontan trap lazam. Les mwa dir twa mo nwar, ki sansasion ena ladan. Kan to ave per gate, to seve bizin drese. Les mwa dir twa mo nwar, kouma to santi twa apre. Letan sa finn ale, to va krwar to finn reve. Les mwa dir twa mo nwar, ki sansasion ena ladan. Kan to ave per gate, to seve bizin drese. Les mwa dir twa mo nwar, kouma to santi twa apre. Letan sa finn ale, to va krwar ki to finn reve. Et voilà, bien sûr, Monsieur Cyril Ramdoo avek Jacqueline atraver Sawale Sega, mes chers amis, mo la, zot la, nou tou la, et bien sûr, la musique du passé, e li la, les allées des souvenirs. Nou pou fer enn ti vwayaz mari serye, mari top ce soir. Et voilà, mo swete ki zafer la pou serye pou zot osi, hein. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Régis Ramsamy et aussi un salut à Madeleine Dondi. Et salut. Et voilà, Monsieur Roger Augustin, zot konn tre bien, atraver les ondes de moradio.com. Dans les années 60, cette fois-ci, c'était en 1963 exactement. Sa lamod. Avan tou sa la mo kone, bizin manz enn de pwe na toupe. Seki nou napa mazine, kouma nou fer pou gagn lamone? Labwason napa nouri mwa, kouma li fer mwa zet lamone? Apre tou sa sinema la, seki mo res nek mo de lame. Ala, seki mo kone pou soula. Gramatin kouma li leve, ala li rod sa tini. Ala la la, toulezour li vinn an retar. Apre sa tou sa sekre, zame li gagn pou tini. Ala, seki mo kone pou soula. Gramatin kouma li leve, ala li rod sa tini. Ala la la, toulezour li vinn an retar. Apre sa tou sa sekre, zame. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Et aussi, nou fer enn salut et bienvenue à Alain René. Salut à toi, Alain. Ala, seki mo kone pou soula. Gramatin kouma li leve, ala li rod sa tini. Ala la la, toulezour li vinn an retar. Apre sa tou sa sekre, zame li gagn pou tini. Ala, seki mo kone pou soula. Gramatin kouma li leve, ala li rod sa tini. Ala la la la, toulezour li vinn an retar. Apre sa tou so sekre, zame li gagn pou tini. Apre sa tou so sekre, zame li gagn pou tini. Apre sa tou so sekre, zame li gagn pou tini. Apre sa tou so sekre, zame li gagn pou tini. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Azordi zour somer, finn ena valer, finn ena boner, pa bizin mo dir. Et voilà, bien sûr, avec monsieur Luther Éléonore. Somer, azordi zour, pa kouma somer. Un somer, écoutez les paroles, mes chers amis, à travers les ondes de moradio.com, zafer la serye. Un salut et bienvenue à Ricardo Lambin. Salut à toi, Ricardo. Napa dir ki mo somer, ka to pa kone mem ki so valer. Somer ena enn gran valer, mazine twa bien avan ki to dir. Lontan zot koz somer, koumadir zot oule gagn mal leker. Aster tou bann somer ki ape fer lavenir bann ti zezer. Si mo zezer tann twa, mo nwar, ta kapav gagn gran maler. Kantmem mo travay trwa zour, me li, li kone mwa enn travayer. Pa dir mwa somer, pangar to gagn maler, zame ki to koz somer, sa pou fout twa maler. Tou mo kamwad somer, kan zot al frekante, fer zot bien atansion, napa rezet nou valer. Koze nou ale, anhan. Premie zour ki mo pa mouri, zezer la pase dan mwa pe gete, mo leker a sote, me kouma limem li finn amoure. Tande, tande, tande. Li trouve ki mwa pe gete, pa bizin mo dir pou sanz so lamans. Abe la li fek ape roul roule, ala sa kou la li ape vann vanne. Abe la li fek ape vann vanne, la sa kou la li balans de kote. Premie zour ki mo frekante, zot dimann mwa kan mo pou marye. Mo dir zot, dan trwa semenn, mo pa pou tarde pou fer mo zafer. Bonom la finn trakase, li nepli kone ki li pou dir mwa. Li ti krwar ka mo enn somer, mo pa pou kapav fer enn lavenir. Trwa semenn finn arive, mo dimann bonom ki li pou fer. Pa kapav rann mwa repons, pran mo komision, mo al mont menaz. Pa dir mwa somer, pangar to gagn maler, zame ki to koz somer, sa pou fout twa maler. Tou mo kamwad somer, kan zot al frekante, fer zot bien atansion, napa rezet nou loner. Pa dir mwa somer, pangar to gagn maler, zame ki to koz somer, sa pou fout twa maler. Sa pou fout twa maler. Zame ki to koz somer, me sa pou fout twa maler. Et voilà, bien sûr, sa pou fout li maler si zot koz somer à travers les ondes de moradio.com. C'était Luther, John, c'est Jean Luther Éléonore, bien sûr, un chanteur qui nous connaît très bien dans les années 70. Donc voilà, un salut à tout le monde qui sont là présents à travers les ondes, sa ki fek zwenn nou la, kot zot isi dan lemond, mo akey zot chaleureusement, mo dir zot bonne écoute des souvenirs de l'île Maurice, de la musique mauricienne plutôt. Alors donc, nou finn dan les années 40, 50, 60 et 70, et bien sûr, e la, nou pou al zwe sannla la, mo swete sa fer zot plezir. A ekoute. Eski zot kone? Zot bizin konn sa, tann sa son la, tann sa laksan la, zot bizin konn sa laksan la. Pa dir mwa zot pa kone, hein? Ah wi, enn ti lavwa ki apel Georges Armel. Doum doum, maley doum, doum doum. Doum doum, ma bale, doum doum doum. Doum doum, ma bale, to mari normal. Doum doum, ma bale, doum doum doum. Doum doum, ma bale, to mari normal. Avek mo lakoler, na pena personn met larezon. Mwa mo tousel, kan mo vini, me mo pou gate. Avek mo lakoler, na pena personn met larezon. Mwa mo tousel, kan mo vini, me mo pou gate. Ladans inn koumanse, zoli baba, dir mwa li pa pou danse. Kan nou danse. Kan nou pa le danse, zoli baba, me wi, to mari normal. Non. Ladans inn koumanse, zoli baba, dir mwa li pa pou danse. Kan nou pa le danse, zoli baba, me wi, to mari normal. Non, doum doum. Mo lakoler, na pena personn met larezon. Mwa mo tousel, kan mo vini, me mo pou gate. Avek mo Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut et bienvenue à Kolo Benoît. Salut à toi, Kolo Benoît. Bienvenue à travers le www.moradio.com. Kouma zot trouve, mo'nn avoy zot advert, ena enn parti advert ki mo'nn avoye, li mark Roger Clancy. Non, c'est pas Roger Clancy ce soir. Ce soir, nou pou fer enn kou de chapeau, nou pou fer enn vire dans les archives de monsieur Harold Berti pour la deuxième partie de cette émission. Donc, je m'excuse pour ça. C'est pas Roger Clancy, c'est Harold Berti. Voilà. Alors donc, voilà, nou bizin ale tout de suite avec la prochaine chanson. Pa fer ale, Mister J. Mama o, ekout sa ti fam la kouma koze. Tande. Akoz sa bann sou, li met mwa dormi anba lili. Akoz sa ti fam la, mwa pe touy mo lekor kouma bef. Li pena pitie pou mwa, me li met mwa dormi anba lili. Mo desoule dan lanwit, mwa voy lame akot mwa bitie. Ale, les mwa blok sa la, parski la, seki nou fer, nou fer le konpetision avek set sanson. Kisannla pe sante? Eski zot kone kisannla pe sante? Nou rekoumans la sanson e lerla, si zot konn le nom du chanteur, l'interprète, l'auteur-compositeur limem, e limem interpret, si zot kone kisannla, ale ekrir li lor chat, fer mwa kone si zot kone kisannla pe sante la. Mama o, ekout sa ti fam la kouma koze. Akoz sa bann sou, li met mwa dormi anba lili. Anou ale. Akoz sa ti fam la, mwa pe touy mo lekor kouma bef. Li pena pitie pou mwa, me li met mwa dormi anba lili. Mo desoule dan lanwit, mwa voy lame akot mwa bitie. Mo santi saler, ler gete pot sam pipi ki kot mwa. Katya katya, mo ti tann katya katya lor lili. Mo tir latet, mo gete, mo trouv marsan dipin pe zigile. Ala lakoler pran mwa, mo rod mo laserp, mo pa gagne. Rod mo kouto, pa gagne, mo gagn kaloupi lor dan kwin laport. Ati mama o, ekout sa ti fam la kouma koze. Akoz sa bann sou, li met mwa dormi anba lili. Ti fam la zot o, mwa pe touy mo lekor kouma bef. Li pena pitie pou mwa, me li met mwa dormi anba lili. Mo desoule dan lanwit, mwa voy lame akot mwa bitie. Mo santi saler, ler gete pot sam pipi ki kot mwa. Ale, degaze, mwa pe tann zot, dir mwa kisa santer pe sante la. Eski zot kone? Exactement, so karyer koumanse an 1978. Eski zot konn li? Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Alor, atann enn ti moman. Avan nou zwe sannla, mo ti demann zot enn kestion. Lakestion, sete, ki sa santer ki pe sante la? Ekout li ankor enn tigit, si zot konn larepons, zot kapav avoy li, ekrir li lor chat. Nou gete si zot konn sa santer ki pe sante la. Alor, Steven Ragouvoudou. Alors, salut à toi et bienvenue à travers les ondes. Ki dir Fanfan, Fanfan? Non, to le dir Fanfan, peut-être, FAN, FAN. Non, c'est pas lui, c'est pas lui, non, c'est pas lui. Allez, écoute bien. Et voilà, enfin, salut et bienvenue à Jacques Esso. Salut à toi, Jacques. Alor, eski zot konn santer ki pe sante? Ale degaze, fer mwa kone si zot konn li. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Et voilà, bien sûr, Roger Clancy dans les années 70, avec ce troisième tango. Un tango zézé. Un salut et bienvenue à Marie et Michel. Salut à toi, Marie-Michel. Sorti lopital, linn bien gagn li. Ah, ah. Linn bliye so ti koreksion, li ankor touzour parey. Non, excuse-moi, c'est sa deuxième tango, hein, c'est le deuxième tango, pas ce troisième. Troisième, c'est un lot. Si li palto krwaze, li met dan li. Li rod ti madam divorse, pou li met dan kare, pou li zaze. Li dir mwa, titi, get mo figir, je pas kouma plaisir. Je suis titi, je t'aime, c'est sûr. Apre mo pa tro sir. Dimans apre lames 10 er, Titi aparet kot li pou li al bare li. La li get tou 35 pase, pou koup so spesialite, li get 38 plis 2. Parfwa li zwenn enn laz pase, ki ena inpe fefe, li pa les sa pran li. Ay, ay, ay. Me kan matant dir li, misie, bizin avoy lantre, bizin serye. Li dir mwa mem, Titi, qu'est-ce que ou dir? Ou pa konn ton Titi. Ay, ay, ay. Je suis Titi, je rentre, je tire, apre pa fer figir. Madam Titir finn al konn sa, li al rod so frer Artir, sa enn fezer sa. Madam Titir plegn so mizer, li dir Titir kourer, li dominer li. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Papa Créole, Christophe Léon, Jojo Léna, salut à toi. Et aussi un salut et bienvenue à Zozi Lachman, Marie-Michel, zafer la serye. Titir dir li, mo mem Titir, je bezoin dan levant. Ah bon, ah bon? Samem dernie parol Titir, so zafer dan koudvan. Ayo Titir, ki to finn dir, ki to finn dir, aster get to figir. Ay, ay, ay. Titir, Titir, to ti tro sir, aster to enn mas desir, to va aret fer galan, to va aret fer galan. Et voilà, bien sûr, à travers les ondes de mauradio.com, mo akeyir zot tou, bienvenue à zot. Et donc, et voilà, zot pe ekoute les années 50, les années 60, les années 40, les années 70, ou même des années 80, bien sûr, nou pe fer enn ti, zot kone tre bien, le mardi soir. Le mardi soir, nou al fer enn ti vwayaz dan le pase, enn ti vwayaz ek bann sante ki petet zot pa ti kone, zot pa ti ankor ne. Alor donk, ena bann sante ki, bann ki fini ne ti kone, me selman, sitan lontan zot pa ekoute, zot oubliye, me se swar, sa ki pa kone pou kone, e sa ki finn oubliye pou rapel. Alor donk la, mo redonn zot sa gout sa ti sante la, fer mwa kone si zot kone ki sa sante pe sante la. Alor donk, si zot pa kone ziska dan enn demi-er ou mem dan 15 minit, si zot pa kone, mo donn zot enn ti indis, koumsa, lerla zot kapav kone ki sa sante pe sante la. Pou linstan, zot kas zot ti latet, si zot ena koko, hein, zot kas zot ti koko, donk, lerla zot bwar so dilo, lerla zot kapav kone ki sa sante ki pe sante la. Ekoute e apresie. E vwala, zot finn tann li, zot finn tann li. Donk, Christophe Léon, Christophe Léon pe dir Michel Legris, ena finn dir mwa taler la, ti dir mwa, kouma sa apel, Fanfan? Non, se pa Fanfan, se pa Michel Legris. Alor donk, vwala, zot al rode, al serse, al trouve, amene, e fer mwa kone si zot rapel sa sante la. Dan enn demi-er tan, si, we, anfin, dan enn demi-er tan petet, ou petet plis, si zot anvi enn indis, dan enn demi-er ou dan 15 minit, fer mwa kone, donn enn indis, lerla mo va donn zot enn ti indis. Alor donk, vwala, sa ki nou bizin fer, nou kontigne avek la prosenn sanson ki la sou lame. E an mem tan, nou fer enn koukou e bienveni a Marie-Désirée Tonta. Salut à toi, Marie-Désirée, ça fait plaisir de te voir. Alor donk, vwala, mo swete ki to finn relax tre bien azordi, pas enn tre bonn zourne. E la, to pe ekout bann sega du passé, bann sega de ton enfance. On y va. A banana wewe, mo zoli sala, katika panda, a banana mo zoli. E vwala, ti enn sega ki ti bien popiler a Lil Moris, me mo ti sant li bien souvan. Katika panda. Ah, mo ti kontan si kan bann ti 35 avek sa, mwa, banana we, mo zoli sana. Bon, kan nou dir sa, non, ti pe fer ti galan, ti pe fer ti galan ek bann tifi la, lepok la. Ti pe sant sa sante la, banana we, mo zoli sana. mo zoli Sana. Banana wi wi, mo zoli Sana. Katika kanda, apana mo zoli, banana wi wi, mo zoli Sana. Katika kanda, apana mo zoli. Banana wi, aha. Donn li ma. Aha. Tou bann ti Morisien, sa tou le semenn, zot rant dan night club, zot pou rod lanbians, amenn landimezik, pena sigaret, zot bien fou pa mal, zot finn bien amize. Banana we, katika kanda, banana mo zoli, mo zoli Sana. Banana we, katika kanda, banana mo zoli, mo zoli Sana. Banana we, mo zoli Sana. Banana mo zoli, mo zoli Sana. Banana mo zoli, mo zoli Sana. Aha. Et voilà, bien sûr, Banana we, mo zoli Sana, c'était bien sûr monsieur Jean Imbert, le papa de ce chanteur qu'on connaît très bien. Donc, le chanteur, il s'appelle Jean Imbert, et ce papa, ce garçon, ce garçon, c'est Balo, bien sûr, Balo. Se gars-la, li lao, se mem so papa, so papa ki fek sante la. Alors donc, voilà, kouma Patrick Navigateur finn vini, le chanteur a trouvé, il est connu, oui, bien sûr, il est connu. Il s'appelle comment sa, mo pa kapav dir sa, parski mwa, mo anvi to dir mwa kouma li apele. Be, ekout so lavwa, fer mwa kone si to rekonet li. Aha, aha. Et voilà, bien sûr, deziem dimoun pe dir mwa Fanfan. Non, c'est pas Fanfan, ça c'est sûr et certain. Alors, dan 10 ou 15 minit, mo donn zot enn ti indis, koumsa zot kapav. Alors, le chanteur. Alors, bonsoir, la santé, douleur partout, si douleur partout, al frot ek termozenn, garson. Alan, Alan Pounaren, bienvenue à travers les ondes moradio.com. Amenn to termozenn, frot frote, ou sa met Salonpas. Voilà, nou, on y va. E vwala, sa zot bizin kone, parski bann ti sega popiler ki ti ena dan lezane 70, an. Tande, tande, mo pa bizin dir al pli lwin pou zot kone kisannla pe sante la, an. Zis sa aksan la, ekout li bien. Ekout li bien, zot pou kone kisannla. Si zot kone, li ekrir non la. Ale, ekout li. Tande, tande. E direkteman ant so 45 tour, le so disk 45 tour, zafer la, seye. Eski zot kone kisannla? Mo donn zot enn ti letan, mo fer zot reekout laksan la ankor enn tigit, apre zot kapav ekrir kisannla pe sante la. Kisa sante la, sa? Pa dir mwa zot pa kone, parski li tre popiler. Tande. Madam Zan, get bien saki ou apre fer la. Napa koz bona vini pou mwa, ou ava gagn dezagreman. Napa mwa sa, titi sa, ye to ti ser la. Li ti kontan pou vini limem, pou partaz mo lapenn. Si to pa kontan, ti madam, get lapolis pou amene. Napa per lafam, pou mwa mo lape. Si to pa kontan, ti madam, get lapolis pa mele, napa fer mo nam, pou mwa mo lape. To ningres la, li napa oule manz lanti nwar, li vey ti nwar pase leswar pou fer so tralala. Tande, tande. Mo dimann twa, napa met baton dan mo larou, me mazinn bien ki mo napa fou, twa pe rod inpe traka. Si to pa kontan, ti madam, get lapolis pa mele, napa fer lafam, pou mwa mo lape. Alor donk, Salomon, sa sante ki pe zwe mintnan la, to pe dir mwa Salomon, si to pe dir mwa Salomon, non, se pa Salomon. Si to pa kontan, ti madam, get lapolis pa mele, napa pez mo nam, pou mwa mo lape. To ti ser la, li fer lizie dou ar to mari la. Ena kiksoz ki mo pa konpran ant to ser ek ti Zan. Twa pe vey mwa, kouma dir sa, twa pe vey dile. Si to ena lide pou kontan mwa, al sanz to ratelie. Si to pa kontan, ti madam, get lapolis pa mele, napa fer lafam, pou mwa mo lape. Si to pa kontan, ti madam, get lapolis pa mele, napa fer mo nam, pou mwa mo lape. Oh la la la, la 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 la, eh, le, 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 la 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 la, eh, le, la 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 la, eh. Oh la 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 la. Et voilà, bien sûr, ti ser Madame Jean avec Georges Marchand, bien sûr. C'est le nom ki mo ti pe rode, c'est Georges Marchand, bien sûr, à travers les ondes de moradio.com. On y va. Moradio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Ler ou koze mo ser, koz saki bon. Tande, tande. Et voilà, bien sûr, c'est Monsieur Jocelyn Perrault. Ase krwar si ou pa vwar. Ler ou donn ou konsey, reflesi avan ou aksepte. Ase krwar saki ou pa vwar. Anou ale. Si ou arive trayi mwa, li pou kas mo leker. Ekout ou dalon, ou a trouve kot ou pou arive. Mwa mo krwar si sa kontigne, si ou pa sanze, mwa mo pou ti ede. Ase krwar saki ou pa vwar. Si ou arive trayi mwa, li pou kas mo leker. Ekout ou dalon, ou a trouve kot ou pou arive. Mwa mo krwar si sa kontigne, si ou pa sanze, mwa mo pou ti ede. Koze mama, ki se sa? Tande, tande, tande. Sak fwa nou koze nou de, nou koumans bien nou konversasion. E ler nou fini koze, touletan nou fini par separasion. Sak fwa ki nou diskite, ou dir mwa, mwa pe pa et pou rezon. Mo kone ki ena enn proverb ki dir, pa damour san zalouzi. Ase krwar, ase krwar si ou pa vwar. Si ou arive trayi mwa, li pou kas mo leker. Ekout ou dalon, ou a trouve kot ou pou arive. Mwa mo krwar si sa kontigne, si ou pa sanze, mwa mo pou ti ede. Ase krwar saki ou pa vwar. Si ou arive trayi mwa, li pou kas mo leker. Ekout ou dalon, ou a trouve kot ou pou arive. Mwa mo krwar si sa kontigne, si ou pa sanze, mwa mo pou ti ede. Koze, Tande, tande, tande. Et voilà, bien sûr, la question du jour, hein, mes chers amis, Régis Ramsamy, dir mwa Pablo. Non, c'était pas Pablo, c'était Jojo Morson, hein, bien sûr, avec Tissier Madame Jean. Alors, donc, voilà, mais bonsoir Aurélie Benoît, 9624, du côté de YouTube. Salut à toi. Bienvenue à travers les ondes de moradio.com. Alors, mo rezwir li, ekout sa la. Fer mwa kone si zot konn sa sante la. Si zot konn sa sante la, apre pli tar, mo donn zot enn ti indis si zot pa kone. Ale, on y va. E vwala, bien sir, mo swete zot finn tande, mo krwar zot pe gaspiy, zot pe respire, zot pe dir, ah, donn enn indis, donn enn indis, mo bizin pez zot kor enn tigit, ekout tre bien lasanson, taler mo rezwir li, apre mo donn zot enn indis. Mo kapav donn zot enn indis, parski zafer. Ale, mo kapav donn zot enn indis. Enn indis mo kapav donn zot, savedir, ant lane 2000 e lane 2026, ant lane 2000 e lane 2026, konpran mwa bien. Alor donk, ant sa de lane la, ant sa lane la, 2000 e 2026, enn garson ti pran enn so sante, me ti gagn sega de lane avek. Vwala. Enn ti indis ki inpe pli fasil, zot kapav al rode ki bann depi lane 2000 ziska lane 2000 a 2026, konbien sega de lane finn arive, savedir 26, non, de 25, parski 26 pa ankor. Alor donk, vwala, zot al rode kisannla ti pran enn so sante, li ti gagn enn sega de lane avek. Mo krwar la li fasil, si zot malin, si zot swiv lamizik morisienn, si zot konn lamizik morisienn, zot pou bien kone larepons de sa santer ki pe sante la. Ekoute. Ale, mo santi pa ti pe zigile, zafer, mo mem pa rakonte, mo mem pa rakont sa zistwar la. Les li rakonte, li konn so lapenn. On y va tout de suite à la prochaine chanson. Et voilà, bien sûr, mademoiselle. Ah, zot konn li tre bien. L'ancien partenaire de chant de Jean-Claude Gaspard, bien sûr. Ena mo kamarad, lontan li mo bon kamarad, me tou resaman. Et ça aussi, ça, c'est l'original de cette chanson ki finn repran par Mary Jane Gaspard. Letan Mary Jane ti ena 15 an, li ti repran lasanson. Me souvan sela me vinn maladrwat, so koze osi pa bien sire. Me sinpleman kamarad twa, a to napa mo lamour twa. Twa lamitie tousel ki mo ena dan mo leker. Ah non, c'est pas Michel Legris. rantre, li koumans gidi-gidi mwa, li dir li pou montre mwa yoga. Mo fini kone lor ki li le vini, oblize dir li kare kare. To sinpleman kamarad twa, to napa mo lamour twa. Twa lamitie tousel ki mo ena dan mo leker. Lamour sa enn lot zafer sa, to mem mo pli bon kamarad twa. E seki to ena pou mwa, mwa mo ena sa pou enn lot. Mo pa le fer twa dimal mwa, selman to bizin dakor twa. Dakor ki to dan lerer, ki mwa ki ena rezon. To bizin bien fer atansion, mo trouve to fer konfizion, e to dan mem direksion. To bizin bien fer atansion, mo trouve to fer konfizion ant lamour ek lamitie. To bizin bien fer atansion, mo trouve to fer konfizion, e to dan lot direksion. Et voilà, bien sûr, Simplement Camarade, la version originale de Monique, bien sûr, ki finn repran, atann, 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 ki finn repran par Méridienne Gaspard, si, si, zot konn tre bien. Donc, voilà, mo finn gagn Yo-Yo, non, c'est pas Yo-Yo, bien sûr, c'est pas Yo-Yo. Donc, voilà, kouma mo pe dir, lindis ki mo donn zot an se moman, sete enn santer ki enn garson finn pran so sante ant lane 2000 e 2026, e li finn gagn Sega de l'année avek sa sante la, dan enn sertenn radio, pa dan tou radio, me li gagn li dan enn sertenn radio. Se enn repriz ki li ti gagn enn Sega de l'année avek. Zot bizin kone ki sa sante la, sa. Ay, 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 pa dir mwa zot pa kone. Ah la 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 la. Ale, pa fer nanye. Anou al sann la la. E wi, pa bliye, pa bliye, pa bliye. E la deziem parti, nou pe fer enn vire dan les archives de monsieur Harold Berti. Ah non, c'est pas Melcy Carpen, non, c'est pas lui. Lavey lane, mo ti al amize dan kabare, pa bizin mo rode. Mo finn fer mo ti trouvay, mo dimann li, anou dans enn kou dan mo nwar, li kol ar mwa. Li pa oule mo dans ek enn lot. Saki le danse, ya danse. Saki le valse, ya valse. Saki le sega, pa pena personn met larezon. Saki le danse, ya danse. Saki le valse, ya valse. Saki le sega, pa pena personn met larezon. Ler la dime, mo ti pik sime so lakaz ek lintansion pou fer mo lantre lamezon. Divan laport, pe get lepasan ek so ser, trouv mwa vini. Ala la, li sov dan lakaz, sov kot to le zoli baba, dans kot to le to mo gate, sot kot to le to bizin vinn tom dan mo lebra, sov kot to le zoli baba, dans kot to le to mo gate, sot kot to le to bizin vinn tom dan mo lebra. Kouma yer swar, to ti dans ar mwa ser sere, ala zordi, to pe oule zwe kouk ar mwa. Napa bliye, mo napa prese dan mo nwar, dans kot to le. To bizin vinn mor lalanp, sov kot to le zoli baba, dans kot to le to mo gate, sot kot to le, to bizin vinn tom dan mo lebra. Eh oui, bien sûr, dans kot to le. Dans kot to le. Et bien sûr, avec le fameux France Gemon. Vinn tom dan mo lebra. Ah oui, bien sûr, dans kot to le, France Gemon, à travers le son de Sawalé Sega. Eh oui, dans les années 60, pourquoi pas, on y va. Sur mauradio.com, mauradio.com. 5 an mo ti frekante, 6 an mo pa'nn marye radi. Amour mo pe koz de zour, gata zour zan twa pe koz maryaz. Donn mwa randevou pou tanvoy to mama lor nou lapis. To mama finn prepar so zepis pou li zour finn lemwa pou marye ar twa. A me mwa mo pa pou marye, matant, me ou fer seki ou kontan. A me mwa mo pa pou marye. Et voilà, bien sûr, nou pe ekout Sylvio Louise, so premie 45 tours, mes chers amis. Mama, mo pa pou marye. A me mwa mo pa pou marye, mezami, mari zet mo lavi zennzan. Parski zenn fi zot ti kontan, zenn zan lor labiman. Si to gard long seve to met dan pov zot pou kontan. Si to al koz zot nanye zot pou vinn volonter. Mwa samem mo pe met dan pov mo net pou kas koz pou mo tap mo. Ame mwa mo pa pou marye, matant le ou fer seki ou kontan. Ame mwa mo pa pou marye, tasion mo al tom dan lamerdman. Ame mwa mo pa pou marye, matant le ou dir seki ou kontan. Ame mwa mo pa pou marye, zame mo rezet mo lavi zenn zan. Anou ale. Letan pas de trwa mwa, Zoziann tann dir mo lerenn pase. Alala, li ti bien kontan, negres la li bat so de lame. Finn perd letan mwa, zot li tret mwa mazanbi. Koumsa linn maltret mwa, li al get treter pou li amar mwa. Ame mwa mo pa pou marye, matant le ou fer seki ou kontan. Ame mwa mo pa pou marye, me tasion mo al tom dan lamerdman. Ame mwa mo pa pou marye, matant le ou dir seki ou kontan. Ame mwa mo pa pou marye, me zame mo rezet mo lavi zenn zan. Ame mwa mo pa pou marye, matant le ou fer seki ou kontan. Ame mwa mo pa pou marye, me tasion mo al tom dan lamerdman. Ame mwa mo pa pou marye, matant le ou dir seki ou kontan. Ame mwa mo pa pou marye, me zame mo rezet mo lavi zenn zan. Ame mwa mo pa pou marye, matant le ou fer seki ou kontan. Ame mwa mo pa pou marye, me tasion mo al tom dan lamerdman. Ame mwa mo pa pou marye, matant le ou dir seki ou kontan. Ame mwa mo pa pou marye, me zame mo rezet mo lavi zenn zan. E vwala, biensir, li pa pou marye, li pa pou rezet so lavi zenn zan. Anou dir, Silvio Louise, lor so premie 45 tour. E biensir, so face A de ce 45 tours, c'était Papa pa rezone, biensir, Papa pa rezone. Alor donk, vwala, nou pou kontigne, nou ankor pe atann zot dir mwa ki sa santer ki ti pe sant sa la. Alor donk, nou al ekout sa enn kou. Eski zot kone? Ekout li bien. Oh bon? E vwala, biensir, zot finn tann li, e mo swete ki zot kapav trouv le nom pou met ek sa la, vwala. Alor, mo donn zot enn indis, se enn garson ki ti pran enn so sante ant 2000 a 2026. Ant 2000 a 2026, li ti pran enn so sante, avek sa sante la, li ti gagn disk de lane lor enn sertenn radio, pa lor tou radio, lor enn sertenn radio. E ti gagn disk de lane. Alor donk, vwala, je vous attends. E vwala, biensir, nou fer enn sali e bienveni a Deborah Persat. Salut à toi, Deborah. Me twa, to pa pou bliye. Mo premie parol, mo ti dir twa, me lavi banane. Mo premie koze, seki mo ti dir twa. To pa pou bliye tousala ziska dernie zour to lavi. Mazinn bien lavi banane, mo premie parol, mo ti dir twa. La to ti may mwa, to ti anbras mwa de kote lazou. Arivan divan to laport, to ti dir mwa rant dan to lakaz. La to papa la ek to mama la, zot pe esper mwa. Nou difikilte, seki nou ti gagne. Ler nou ti marse lor sime, dimoun ti ape koz twa. Me azordi zour, ler finn arive, mwa pe vinn ar twa pou mo montre zot mo bon lintansion. Mazinn bien lavi banane, mo premie parol, mo ti dir twa. La to ti may mwa, to ti anbras mwa de kote lazou. Arivan divan to laport, to ti dir mwa rant dan to lakaz. La to papa la ek to mama la, zot pe esper mwa. Ayo Maria, me twa to pa pou bliye. Mo premie koze, mo ti dir twa, me ki mo bien kontan twa. E ki twa osi, seki to ti dir mwa. To bien kontan mwa, vinn ar twa, me pou nou al get to mama. lave banane, mo premie parol mo ti dir twa. La to ti may mwa, to ti anbras mwa de kote lazou. Ah bon? Arivan divan to laport, to ti dir mwa rant dan to lakaz. Tande, tande. To mama la, zot pe asper mwa. Mazinn bien lave banane, mo premie parol mo ti dir twa. La to ti may mwa, to ti anbras mwa de kote lazou. Arivan divan to laport, to ti dir mwa rant dan to lakaz. La to papa la, avek to mama la, zot pe asper mwa. To papa la, avek to mama la, zot ti bien kontan, sa letan la be pou fer mo konesans. Zot ti le premie, me wi, mwa pe vinn ar twa. Pou mo dir to bann fami ki desizion mo finn pran. Ler mo rant dan to lakaz, mo pa ti tarde pou pas atab. La to papa la, li ti pe esper mwa pou pran lasante. E mo fer twa kone ki nou lantretien li ti korek. Sa lane la, nou de nou pou marye. Ayo Marianne, bien sûr. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, chers amis, zot konn tre bien, ena enn kestion, ena enn sante ki mo'nn zwe, mo'nn demann zot si zot konn le chanteur ki pe sante. Alor, ziska ler, mo pankor gagn repons, donk, voilà, Christophe Léon pe sakouye, pe avoye le boul dan sak, pe tire nimero, me fos nimero ziska ler. Alor, se pa Jocelyn Perrault, Steven Ragavadou, se pa Jocelyn Perrault, e Christophe Léon, se pa Joe Didio. Alor donk, voilà, nou fer enn sali a Lindsay Curin. Salut à toi, Lindsay. Lindsay, ekout sa garson la. Dir mwa si to kone kisannla pe sante la. Alor donk, voilà, voilà, se a zot. Écoutez attentivement. E vwala, bien sir, kouma mo dir zot, se lindis ki mo'nn donn zot ziska ler. Lindis la, se enn santer ki ti repran so sante. Alor donk, ki repran so sante ant lane 2000 e lane 2026. E avek sa sante la, li ti gagn 12 lane lor enn sertenn radio. Alor donk, eski zot bizin kone? Pa kapav dir mwa zot pa kone ki sa santer ki pe sante la, parski enn zenn garson ti pran so sante e ti sorti 12 lane lor enn sertenn radio. Mo pa dir zot ki lane, taler mo dir zot ki lane. Petet zot pou al kone li la. Ale, on y va. Enn ti lapolis sa. Ah non, eski se Ti Frer? Se pa Ti Frer. Ti Frer sant koumsa, li. Ti Frer dir koumsa: "Gramatin mo leve, dimoin mo al travay. Oubien si li sone kouma mo osi mo retourn dan lakour. Bat lame zanfan, bat lame." Sa Ti Frer. Me sa la pa Ti Frer ditou. Leson ki nou pe gagne, mo krwar zame nou pa pou bliye. Mama, tou seki bizin fer, nou nek gete, nou napa touse. Problem lapo, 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 nou pa lapolis sa. Problem lapo, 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 napa lapo sa kousi. Problem lapo, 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 napa lot lapo la osi. Problem lapo, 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 me lapolitik. Problem lapo, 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 nou pa lapolis sa. Problem lapo, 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 napa lapo sa kousi. Problem lapo, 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 napa lot lapo la osi. Problem lapo, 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 me lapolitik. Partou kot nou pase, nou pe tann tou sort kalite parol. Seki nou pankor tande, seki nou bizin, nou lepep parol. Enn lot dir ou lakle, me nou ti marsann ankor dan lakle. Lot la dir ou leker, al inpe bazar ou me mwa gagn per. Problem lapo, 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 napa lapolis. Problem lapo, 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 napa lapo sa kou-si. Problem lapo, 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 napa lot lapo la osi. Problem lapo, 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 me lapolitik. Ah wi, sa disk ki mo pe zwe la, wi, se Roger Clancy, bien sir, Problem Lapo. Me avan sa, mo ti zwe enn disk, mo ti pe demande, eski zot kone kisannla pe sante? Taler mo pou rezwe li. Ato ekoute, si to kone kisannla pe sante, nek ekrir li lor chat. Pou ale ziska Mensonge, zot dan zot ABAZ, me tou toultan nou AB11. Problem lapo, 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 nou pa lapo. Ale, nou fer enn sali e bienveni a Krishna Luciana. Salut à toi, Krishna. Napa lapo sa kou-si. Problem lapo, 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 napa lot lapo la osi. Problem lapo, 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 me lapolitik. Problem lapo, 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 nou pa lapolis. Problem lapo, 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 napa lapo sa kou-si. Problem lapo, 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 napa lot lapo la osi. Problem lapo, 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 me lapolitik. Mo garson ape vinn trwa kar, afors kiksoz toulezour monte. Sa kou tann dir lagrev, souvan travayer pe lepo kase. Mwa mo napa kont personn, mo nek pe dir seki mo trouve. Si nou avoy zot laba, pa bliye ki nou isi nou existe. Problem lapo, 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 nou pa lapolis. Problem lapo, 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 napa lapo sa kou-si. Problem lapo, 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 napa lot lapo la osi. Problem lapo, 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 me lapolitik. Problem lapo, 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 nou pa lapolis. Problem lapo, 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 napa lapo sa kou-si. Problem lapo, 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 napa lot lapo la osi. Problem lapo, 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 me lapolitik. Problem lapo, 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 me lapolitik. Problem lapo, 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 me lapolitik. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Dan mo lavi mo kapav dir, avantir mo'nn gagne plizir. To bizin vir mo seri, twa ki finn eli. Mwa mo admir seki to fer, to pe donn mwa boukou plezir. Mem dan mo rev mo napa finn zwenn pli meyer. Ainsi mwa osi mo anvi fer twa plezir. Mo anvi fer twa kontan, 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 kontan. Ainsi mwa osi mo anvi fer twa kontan. Fer twa kontan, fer twa kontan, fer twa kontan. Ainsi mwa osi mo anvi fer twa kontan. Mo anvi fer twa kontan, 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 kontan. Ainsi mwa osi mo anvi fer twa kontan. Fer twa kontan, fer twa plezir dan mo leker. Plezir dan leker, Jean-Claude Gaspard. Isi mem mo gagn neseser. To kone ki manier pou atir mo leker. Dan mo lavi ena leboner, twa ki ena tou pou fer mwa distrer. Mo napa krwar ayer pou ena pli meyer. Si mo pa ti ena lapasians, azordi nou ti pou a distans. Fami ti pre pou fer zot kondoleans. Alor mo finn ena lasans, apre plizier sinser konfidans, pou mwa tou leboner anrezistre so prezans. Ainsi mwa osi mo anvi fer twa plezir. Mo anvi fer twa kontan, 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 kontan. Ainsi mwa osi mo anvi fer twa kontan. Fer twa kontan, fer twa plezir dan mo leker. Et voilà, bien sûr, Plaisir dans le cœur de Jean-Claude Gaspard à travers les ondes de moradio.com. Eski zot kone ki lane sa? Waw, mari lepok. Alor donk, voilà, Ghislain inn griy. Ghislain inn, on va dire, li ti dan grenie, li bizin tir, inn tir so difil zaregne lor la, li netway li prop pou kapav zwe li pou zot se swar. Alor donk, mari lepok. Alor donk, Lindsay Kirin dir lot la, se Michel Legris. Non, ena trwa dimoun ou kat dimoun avan twa finn dir Michel Legris. Non, se pa Michel Legris. Alor, mo bizin redir zot, enn santer, enn zenn santer ki ti repran lasanson. Alor donk, ant lane 2000, mo pou donn zot lane exak, ant lane 2000 e la 2025, li ti pran enn sa santer la so sante, li ti pran enn sa santer la so sante, e li ti gagn Séga de l'année lor enn sertenn radio a Lil Moris. Alor donk, les nou ale, nou reekout sa santer la enn ti kou, dir mwa si ou kapav met enn non avek sa lavwa la. Ekout sa ti fanm la kouma koze. Yer swar mo fini met mwa dormi anba didi. Ti fanm la zoto, mwa pe touy mo lekor kouma li pena pitie pou mwa, me li met mwa dormi anba didi. Kote toule dan lanwit, avoy lame akot mwa piti. Mo santi saler, ler gete pot sam piti kot mwa. Et voilà, bien sûr, zot finn ekout li, e bien sûr, voilà. Donk, Nelson Band, non, Nelson Band pa existe. Christophe, se Nelzir Band, Nelzir Band, non, se pa li non pli. Alor donk, voilà, kontign imazine, kontign panse. Ankor enn fwa, mo pou redonn zot ankor enn ti indis apre la trwaziem sanson ki mo pou zwe. Lerla mo retourne avek enn ti indis, mo gete si zot pou kapav kone ki sa santer ki pe sant sa sante la. Ekout li ankor enn ti kou, ekout li. E vwala, bien sir, zot finn ekout li, zot finn tann li, aster la zot ena pou met enn non avek sa lavwa la. Donk, vwala, se sinp. Donk, kouma mo dir zot, lindis ki mo'nn donn zot la, ant lane 2000 e lane 2025, enn garson ki ti pran enn so sante, ki ti gagn Sega de lane lor enn sertenn radio. Ale, on y va. 1974. Batem Letan Mangoz. Oter-konpoziter, Misie Rio, e sante par Misie Cyril Ramdoo. Akonpagne de Gérard Simiotti et son ensemble. Kreol enn ras konn amize, pou batem, premie kominion. Bizin divin, bizin danse, lakaz ranpli, akonpagne. Al akonpagne, k'ariv ankor, k'ariv ankor. Mais non, c'est pas Harold Berti, hein. Harold Berti, mo pe pas li dans la deuxième partie de cette émission ce soir. Ah oui, deuxième partie. Lor kord dore, anons batem, piti zerda, kone draze, sorti laflo, kone marenn finn avoye. Ah, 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 al akonpagne, k'ariv ankor, k'ariv ankor. Galadi, galadi, agoutan, tang, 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 geng, teng, geng, teng. Batem finn fini komanse, lerla so parin debarke. So non diper, li pa konn fer, mon per, get li gro, gro lizie. Ah, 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 al akonpagne, k'ariv ankor, k'ariv ankor. Galadi, galadi, agoutan, tang, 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 geng, teng, geng, teng. Lerla danse la komanse, komans lor enn bous de kote. Ala seta ki trap so tiset, mo pran pou mwa, la mo trase. Ah, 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 al akonpagne, k'ariv ankor, k'ariv ankor. Galadi, galadi, agoutan, tang, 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 geng, teng, geng, geng. Anou ale. Finn ariv 5 er dimatin, lapo tanbour ape desire, lase finn fini depaye, violon pe zwe lor de difil. Ala konpagni, ki ariv ankor, ki ariv ankor. Galadi, galadi, agouta, dang, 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 dang. Lerla mo boug respe Kime, lamizik pa le arete, bann mizisien finn araze, linstriman pe fer lafime. Dife, deor! Ala konpagni, ki ariv ankor, ki ariv ankor. Galadi, galadi, agouta, dang, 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 dang. Galadi, galadi, agouta, dang, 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 dang. Galadi, galadi, agouta, dang, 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 dang. Galadi, galadi, agouta, dang, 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 dang. Et voilà, bien sûr. Eh oui, bien sûr, en 1974, le 45 tours ti sorti avec la voix de ce monsieur qu'on connaît très bien, Cyril Ramdoo. Et donc, voilà, seki mo pe dir zot, santer ki mo pe rode, zot konn tre bien. Mo fer zot reekout li ankor. Mo krwar mo pou bizin dir zot exakteman kisannla pe sant sa la, hein. Alors donc, voilà, nou gagn Jacques Chloé, la Clovie, 97 26 ki finn vini. Alors donc, voilà, donc ça c'est, oui, c'est ça, c'était un monsieur, comment il appelait ? Cyril Ramdoo. Me la, mo pe demann sannla la, sa ki pe sante la, la, ekout li, sannla la. E vwala, bien sir, zot finn tann li, la, se la, zot ena pou met enn nom avek sa lavwa ki zot pe tande la, me anmemtan, les nou al pay the bills, like we said. Oh no, we have to go and pay the bills. Why not? We should be. We should be, no, no, we can't do that. Kot mo ete la, se pa sa, sete, mo bliye lakel. Alors donc, voilà, sur le www.mauradio.com, mes chers amis, nou al li koumsa. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spa and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad, non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Lasosiasion Père Laval de l'Angleterre invit zot pou enn evennman karitatif ki pou ena lie le samedi 16 mai 2026 à partir de 18 heures dans la salle de l'église de Saint-Boniface, à Mitcham Road, SW17 9PG. Et pour plus d'informations, zot kapav telefonn John sur le 078 53 97 59 43, ou soit Marie-Ange sur le 077 90 98 33 63. Ou sinon, zot kapav fer osi lapel à Patrick sur le 077 64 68 07 68. Me pa bizin amenn manze ou bwar parski pou ena tou dan lasal. Soyez au rendez-vous le 16 mai 2026. Bonne fête à vous. E vwala, biensir, mo pa kone si par, vwala, mo bizin dir koumsa. Alor, eskiz mwa, mo panse pa ti ena son. Alor, mo rezwe li ankor enn ti bout, zot gete si pa zot konn sa sante la. Koze mama. Aha, aha, aha. E vwala, zot finn ekoute, mo sir ki zot pou kone ki sa sante la, parski zot bien konn sa lavwa la. Alor donk, kouma mo dir zot, ant 2000 e 2025, enn garson ki ti pran enn so sante, ki ti gagn Sega de lane lor enn sertenn radio a Lil Moris. Alor donk, al rode, al serse, gete si zot kone ki sa sante la, sa. Ale, on y va. Kouma lontan, mo ti ena mo valer, mo ti ena mo boner, mo pa ti kone ki sa vedir. Depi ki mo finn marye, mo finn fer mo maler, mo finn rod mo mizer, sa piti fam la li bien domine. Mo ti krwar maryaz enn bon zafer, lamizer ki mwa pe pase, zordi mwa pe regrete. Ena 6 an ki mo finn marye, 6 an martir ki mo finn pase. Me li ena ti kone mo travay mason, toule samdi kan mo rant lakaz, li pe rod lamone dokter ar mwa. E mo pa kapav fer gran tapaz, li met mwa dormi anba lakav. Li dir mwa to foulous ki napa ase, li dir mwa met mo palto an gaz pou li les mwa dormi dan lakaz. Me li ena mo zezer, sa ki apel to dominer. Gramatin ziska tanto mo koumans aregne lor sa fodaz. Pa dan to lakaz, ki zame to le fer louvraz. Kan mo sot lor sa fodaz, mwa ki bizin vinn fer menaz. Letan ki nou ti kontan, kouma nou ti fer nou kondision, avek enn zoli rezon, ki fer zordi to pe fer mesant. Letan ki mo ti zenn zan, mo ti tann dir lafami laraz, mwa mo ti krwar ki mo pou kapav, mo pa ti kone si pa mo pou dormi anba lakav. Parol mama ki li ti dir mwa, si mo ti akoute, zordi mo pa ti a koumsa. Gramatin kouma mo leve, mo pe pran mo sak pou al debrouye. Enn ti ba osi mo pa pou gagne, seki mo kapav gagne, enn move rezon, enn move regar. Ayo Bondie mama, ki pese mo kapav finn fer, ki ti pas dan mo latet pou mo marye ek sa ti fam la, pou azordi li rann mwa mizer. Me li ena mo zezer, sa ki apel to dominer. Gramatin ziska tanto mo koumans aregne lor sa fodaz. Twa dan to lakaz, ki zame to le fer louvraz. Kan mo sot lor sa fodaz, mwa ki bizin vinn fer menaz. Me li ena mo zezer, sa ki apel to dominer, sa ki apel to dominer. Me to bien dominer. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Eh oui, bien sûr, zot pe ekout sa, Wally Sega, atraver lezond de mauradio.com, la pou zot dans les allées des souvenirs, donk bann sante ki zot finn oubliye, ou bann sante ki petet zame zot finn tande, me zot pe tande se swar. Depi letan nou ansam azordi, to kit mwa to ale, to kit mwa to ale, kit mwa to ale, mo dan mo peni. Depi letan nou ansam azordi. Eh oui, bien sûr, nous retournons dans les années 60, 70 et bien sûr des années 80, même parfois des années 50 et des années 40. Mo pa sagrin twa, mo sagrin lamizer ki nou finn pase, lamizer ki nou finn pase, azordi to kit mwa to ale. Mwa mo pa sagrin twa, mo sagrin lamizer ki nou finn pase, lamizer ki nou finn pase, azordi to kit mwa to ale. Papa, asize mazine lepase, asize mazine zoli gate, asize mazine bel baba, avan kit mwa to pile. Vire li dir mo ser lerin, lerin li dir mo ser pile. Pile li dir mo ser vani, vani li dir mo ser pile. Pile, pile li dir mo ser. Tomem to bien kone ki lamizer nou de nou fini pase. Sorti nou dan bien ete, la mem to kit mwa sase. Tomem to bien kone ki lamizer nou de nou fini pase. Sorti nou dan bien ete, la mem to kit mwa sase. La fam kouma twa, fam kouma twa, fam kouma twa, mo krwar bien mo pa pou zwenn ankor. Fam kouma twa, la fam kouma twa, mo dir twa, fam kouma twa, mo krwar bien mo pa pou zwenn ankor. Twa pa asize mazine lepase, asize mazine zoli gate, asize mazine bel baba avan kit mwa twa. Asize mazine lepase, twa pa asize mazine zoli gate, asize mazine bel baba avan kit mwa twa. Asize mazine lepase, twa pa asize mazine zoli gate, asize mazine bel baba avan kit mwa twa. Asize mazine lepase, twa pa asize mazine zoli gate, asize mazine bel baba avan kit mwa twa. Avan kit mwa twa ale, avan kit mwa twa ale, avan kit mwa twa ale, avan kit mwa twa ale. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, mes chers amis, mo la avek zot tou le mardi soir avek Sawali Sega ki koumans a partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe, et 22h plutôt sur l'île Maurice. E mo pou la avek zot vandredi swar, zot konn tre bien, vandredi swar. Donk, vandredi swar, mo koumans a partir de 18h sur Londres, hein, fais attention, hein, c'est 18h sur Londres. 19h sur l'Europe et 21h sur l'île Maurice. La rezon ki mo koumans 18h, pou bann Morisien ki avoy mwa zot sega pou fer ekoute sur l'émission de Sega Sans Frontières le vendredi soir. Donk, mo koumans 18h, koumsa, 22h, nou kapav koumans zot bann ti sante, zwe zot bann ti sante, e apre sa, zot kapav petet al fer dodo, e non, me la mazorite ki pa fer dodo. Mazorite, zot res la, zot koz ek mwa ziska lafin de lemision. Apre, zot al dodo. Alor, donk, si zot anvi partisipe, zot kone ki zot bizin fer, zot trouv le nimero ki pe ale anba la. Sa nimero la, se enn WhatsApp, se rien a peye. Le nimero, se le +44 78 81 76 42 34. Se le +44 78 81 76 42 34. Zot kapav not sa nimero la dan zot WhatsApp. Lerla zot kapav avoy mwa, pandan lasemenn, zot de ti sega ki zot anvi ekoute vandredi swar sur l'émission de Sega Sans Frontières, la deuxième partie de cette émission, bien sûr. Alors donc, c'est à zot de le faire, mais le dernier moment ki zot kapav avoy mwa zot de ti sega, ce sera jeudi soir. Jeudi soir, c'est le dernier moment. Si zot rat zedi swar, sa ve dir vandredi matin, zot sante pa pou zwe, zot bizin atann lasemenn apre pou zot sante zwe. Alors donc, voilà, nou pou kontigne avek lemision de Sega, Sawale Sega, ki zot konn tre bien. Nou pou zot dans les allées des souvenirs, les chansons oubliées ou les chansons ki vreman zot pa pe rapel, me zot finn rapel ki zot inn oubliye, me sa enn kou la dir, "Ah, mo pa ti kone sa, zame mo'nn tande," ouswa enn sante, "Ah, lontan pa tann sa," aster la zot rapel li. Ale, nou ale toutswit. Lakestion mo finn demande, mwa, taler mo vini, taler mo revini, les nou zwe sa avan. Se li zezer, mo zezer, si mo ekout parol to mama, si mo ekout parol to papa, mo zenes fini dan prizon. To mama dir mwa Mazanbik, to papa dir mwa Nwar Touni, me twa to dir mwa disik, pou mwa to kapav donn to lavi. Seki to mama napa kone, sa pe gagn loder. Et voilà, ekout li bien, c'est le même chanteur, c'est le même chanteur qui chante, se mem santer ki mo anvi kone ki so nom, kisannla sa. Allez, écoutez. Mo bezer, tou le mardi ver 6h, li sot miray simitier. E mwa mo bien pou pa mal, kantmem mo seve tir bouson. Enn fwa mo leker napa sal, apre mo fami napa koson. Anvi met an koler mo zezer, si mo ofans twa inpe. Antmem to papa enn fezer, nou kone ki nou de pou marye. Tande, tande, bate. Oh, di la la, e la la la. E la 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 la, e la la la, e la la la. E la, e la la la, e la, e la la la. La la, e la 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 la, e la la la, e la la la. To di zezer, mo zezer, si mo ekout parol to mama, si mo ekout parol to papa, to zenes fini dan prizon. E la la la, e la, e la la la. La la, e la la la, e la la la, e la la la. Mama dir mwa Mazanbik, mwa titi, pou mwa to kapav donn to lavi. To mama napa kone, ya pe gagn loder move ver. Pou demann diver, diver, ki sot miray simitier. Priye mama, priye, priye papa, priye papa. E mwa, mo bien pou pa mal, ant mem mo pe tir bouton. Enn fwa mo leker napa mal, apre mo fami napa kontan. Priye mama, priye papa. Koler mo bebe, si mo no pa swa ete. Kan mem to papa ya no bebe, nou kone ki nou de pou marye. Ande, e twa, ki twa pe dir, koumsa. Bebe, mo bebe, si mo ekout parol to mama, si mo ekout parol to papa, mo zenes fini dan prizon. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, hein, mes chers amis, voilà, zot ena ankor enn lot sante de lui, mais c'est une différente chanson. Alors donc, voilà, se sa zot dekouver ki sa sante la. Donk, sante ki mo ti pe zwe pou fer zot ekout so lavwa, sete sel-la. Mo fer zot reekout li, aster la, mazine si zot kone ki sa sante la, kouma mo dir zot. Ant lane 2000 e 2025, enn zenn garson a Lil Moris ti pran enn so sante, ti gagn Sega de l'année lor sertenn radio a Lil Moris. Donk, se a zot d'aller chercher et d'aller voir. Écoutez. Mama o, ekout sa ti fam la kouma koze. Ya koz mo ti, me li met mwa dormi anba lili. Ti fam la zoto, mwa pe touy mo lekor kouma li pena pitie pou mwa, me li met mwa dormi anba lili. Mo deroule dan lanwit, avoy lame akot mwa piti. Mo santi saler, ler gete pot sam piti ki kot mwa. E vwala, biensir, zot finn ekout li ankor enn fwa. Donk, si zot bizin ankor enn tipe indis, fer mwa kone, mo gete ki mo kapav fer pou zot. Koumsa, la, mo kapav donn zot ankor enn tipe indis de ce chanteur. Koumsa, la, zot kapav trouv le nom avek cette voix. Allez, on y va tout de suite, la prochaine chanson sur Sawalé Séga. Ena 5 an ki li frekante pou li apresie karakter. Donn bien probleme, mo donn parol, li pa finn fer so malelve. Zour mo maryaz, pa bizin dir zot, depi la nou lakaz boner. Li pran, li fer, li tir so bato, li tom lor lili, li someye. Ayo, ki mo ena la rode, mo ti boug la pa normal. Zour mo maryaz, mo ti krwar dal sa, ala li tonbe, li dormi. E ou dor la mem ti fer enn zefor pou li zwe, zwe andani. Me mo ti lom la, li vir so ledo ka mwa, li bien fou pa mal. Mo dimann li si pa so mama pa lespri donn tousala. Li dir li marye pou li gagn enn fam pou lave, brose, kwi manze. Mo dir li gate, si to koz koumsa, ti papa, kouma pou gagne? E li reponn mwa, li deza tann dir ki Bondie ki pou avoy sa. Ayo, ki mo ena la rode, mo ti boug la pa normal. Zour mo maryaz, mo ti krwar dal sa, ala li tonbe, li dormi. E ou dor la mem ti fer enn zefor pou li zwe, zwe andani. Me mo ti lom la, li vir so ledo ka mwa, li bien fou pa mal. Mwa, mo rapel bien ler mo ti trouv li, mo leker vremem ti sote. Ar so long seve, simiz bien pinse, so long talon li dan pos. Me mwa, mo krwar bien ki sa lamod la pe fer zot latet savire. Parski pli ale, pli zot avanse, zot pe vinn parey kouma nou. Ayo, ki mo ena la rode, mo ti boug la pa normal. Zour mo maryaz, mo ti krwar dal sa, ala li tonbe, Lom la li bien, so ledo kabann li, li bien fou pa mal. Ayo, ki mo al rode, mo pa ti boug la pa normal. Zour mo maryaz, mo ti pran dal sa, ala li tonbe, li dormi. Me Odora la, mo ti fer enn zefor pou li zwe, zwe ar dadi. Me mo ti lom la, li bien, so ledo kabann li, li bien fou pa mal. Me mo ti lom la, li bien, so ledo kabann li, li bien fou pa mal. Me mo ti lom la, li bien, so ledo kabann li, li bien fou pa mal. Me mo ti lom la, li bien, so ledo kabann li, li bien. E vwala, bien sir, li bien, so ledo kabann li, li bien fou pa mal. Donk, sa sante la, se enn batay ki ti ena, mo pa kone si zot kone. Ti ena enn batay dan lezane 70, parski letan Mario Armel ti ena enn sante ki apel Fam Kanay. Mo pa kone si zot konn sa sante la, mo sir zot konn sa sante la, Fam Kanay. Lerla, Marie-José reponn li avek set sanson ki apel Lune de miel salée. Apre, lerla, Mario Armel retir enn sante pou tor Marie-José avek enn sante Atansion Zozo. Alor donk, vwala, savedir Zozo, li dir Marie-José, Zozo. E lerla, Marie-José, li tir enn lot sante osi. Se enn batay ant zot mizikalman. Me seki interesan la, dan sa batay la, Marie-José ti anrezistre tou sa bann batay la ansam avek lorkes de Mario Armel, bien sir, les Nightbirds. Alor donk, vwala, si zot konn sa bann sante la, donk sa bann batay la, petet enn zour mo kapav gagn José avek Mario Armel sir lemision, nou kapav rakont nou enn tipe sa zistwar la, parski letan Mario Armel sant Fam Kanay, e Marie-José dir, "Non, mo bizin tor twa." Lerla Marie-José, mo pran Roger Clancy, bien sir, ki fer ekrir lasanson Lune de miel salée. Alor donk, lerla, apre Lune de miel salée, Mario Armel ti ena enn sante ki ti pe dir Zozo, ouswa enn zafer koumsa, mo pa pe rapel, me kone enn zafer, enn tit ki ena Zozo ladan. Alor donk, e apre sa, lerla Marie-José ti ena enn lot sante, anfin, zot tor zot kamarad, se ti siperman bien, se ti siperman siper, si zot konn sa. Anfin, mwa, mo ena bann di sa pli tar, mo va zwe zot dan enn lot emision, dan enn lot emision de Savoir le Sega. Me pou linstan, nou finn ekout sannla la. Donk, Fam Kanay, mo pa kone si mo pou zwe li, parski Fam Kanay, non, mo pou bizin zwe li, mo pou bizin zwe li, poukwa pa? Poukwa pa? Mo bizin zwe Fam Kanay, mo zwe sa sante la, apre mo zwe lot la, ki ti gagn Zozo, enn zafer koumsa, de Mario Armel. Apre sa, mo zwe lakatriem sanson ki finn sorti dan enn seri, mo bizin dir enn seri, on va dir enn feyton koumsa, ti pe ale alepok a Lil Moris. Mo pa kone si zot kone, si zot rapel, me swa zot port atansion a sa. Alor donk, vwala, se sa. Alor donk, sur le www.mawradio.com, enn ti paz de jingle, on y va. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Toulezour lafet Marie-Zozo, ti mari al fer sopin. Avan ki li fer sopin, alala, li manz enn de sopin. Sa kou la ki finn arive Zozo, ti mari pa'nn amenn gato. Li pa'nn amenn gato mari, li vinn avek morso gato. Ayo, ti mari kit so mari, akoz enn bout gato mari. Tousala finn arive parski ti mari kontan mari. Ayo, ti mari kit so mari, akoz enn bout gato mari. Ti mari ti ena lazwa partou, abe la, li pe fer fet mari. Ti mari dir, "Sori mo mari, mo ena rod partou kote. Gato mo pa finn gagne, alala, mo morso gato. Gete ki to pou fer mwa zordi, be mwa mo le amize." Diab napa per kan kouma ti mari li kontan mari. Ayo, ti mari kit so mari, akoz enn bout gato mari. Tousala finn arive parski ti mari li kontan mari. Ayo, ti mari kit so mari, akoz enn bout gato mari. Ti mari ti ena lazwa partou, abe la, li pe fer fet mari. Oke. Ti mari kit so mari, akoz enn bout gato mari. Tousala finn arive parski ti mari ki kontan mari. Ayo, ti mari kit so mari, akoz enn bout gato mari. Ti mari ti ena lazwa partou, abe la, li pe fer fet mari. Ti mari dir, "Sori mo mari, mo ena rod partou kote. Gato mo pa finn gagne, alala, mo gagn morso gato. Gete ki to pou fer mwa zordi, be mwa mo le amize." Diab napa per kan kouma ti mari li kontan mari. Ayo, ti mari kit so mari, akoz enn bout gato mari. Tousala finn arive parski ti mari ki kontan mari. Ayo, ti mari kit so mari, akoz enn bout gato mari. Ti mari ti ena lazwa partou, abe la, li pe fer la, bien sir, Ti Mari, Ti Mari, Ti Mari. Donk, vwala, zot finn tann li, se Jean Imbert, bien sir. Se le fils à Jean Stéo Imbert, zot konn tre bien, ki ti sant Fam Ipokrit dan lezane 70, pou gagn Radio Crochet, non, pa Radio Crochet, eskiz mwa, pou gagn Star Show a Lil Moris, le premie pri. Sa, se so garson, so garson ki apel Jean Imbert, ki vinn sant enn ti gato mari. E so premie sante ki li ti tire, zot bizin kone, so premie sante ki Jean Imbert ti tire, sa santer ki pe sante la, la, ki fek pe sante la. So premie sante ki li ti tire, sete, bien sir, enn sante lor enn siklis ki apel Anazo. Ale Anazo, mo rapel, Anazo ti gagn Tour de l'Île Maurice e an mem tan, le mem ane, an de fwa, li ti gagn sa, li ti gagn sa an Tour de l'Île Maurice e Tour de la Réunion. Sete le premie Morisien a gagn le Tour de la Réunion e le Tour de l'Île Maurice dan enn sel lane, sete Gabriel Anazo. Donk, premie sante ki Jean Imbert ti fer, sete fer enn aklamasion a, kouma apele, Gabriel Anazo, bien sir, Ale Anazo. E an mem tan, mo panse ki Jean Imbert osi ti pe fer reklam osi, lasanson, ti pe fer enn reklam pou la maison Philippe, ki ti enn sponsor, ki ti enn sponsor pou Gabriel Anazo e le GCM. GCM, sa ve dir, GCM, se lekip de siklis ki ti ave a Lil Moris. Mo pa pe tro rapel le nom an se moman. Alor donk, e vwala. Ti ena li, ti ena Jean-Jacques Audibert, et cetera, et cetera. Donk, vwala, sete la premie sanson de Jean Imbert. Jean Imbert, se le fils de Stéo Imbert, misie, madam Ipokrit, fam Ipokrit. Alor, donk, vwala. Epi osi, so garson Jean Imbert, mintnan, so garson sante ki nou konn tre bien. E se le papa a Valo. Zot kone Valo, bien sir, zot konn Valo. Vwala, se sa, so papa ki ti fek pe sante Gato Mari. Alor donk, e vwala, kouma mo pe dir, enn salut e bienvenue a Ruben e Ivan Andy, osi enn salut e bienvenue a Gérard Peka, salut a zot. Alor donk, kouma mo pe dir, la, zot, la, mo donn zot enn ti indis ankor de se santer. Alor donk, sa santer la, li la. Anba, anba. E vwala, bien sir, ale, zot le enn indis, si zot le enn indis, dir mwa, avoy enn indis, la, mo donn zot enn indis, enn indis ki zot pa pou kapav fer. Zot pa pou ena drwa fer ek sa indis ki mo pou donn zot la, set fwa si. Ok? le cœur vibrant de la diaspora mauricienne à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Eh oui, bien sûr, la charmante Monique, bien sûr. Le feu Monique, que son âme repose en paix, avec Misie Kouraz. E vwala, bien sir, si to apel Kouraz, li dir, toumem, mo pe rode, mo pa kone si pa limem ki pe rode. Me si mwa, mo pe rod sa nom sa santer la, mo pe rod sa nom sa santer la. E vwala, bien sir, lakoler pran li, li rod so kouto, li pa gagne, donk, mo pe anvi zot, pardon, mo pe anvi zot dir mwa ki sa santer la, e vwala, mo donn zot enn klou. Alor, ti ena enn zenn garson ki ti pran enn so sante, right, ki finn resant li, e li ti gagn Sega de l'année avek set sanson lor enn sertenn radio. Donk, sa garson ki pe sante la, sa santer ki mo pe rod so nom la, alor donk, li mem oter. Donk, aster la, zot pou al kone la. Si zot pa konn sa la, savedir zot dan dif net. Hein, mo bizin dir, kouma nou dir sa dan Moris? E, mari dan dif, zot mari dan dif. Non, non, mo espere pa. Alor donk, vwala. Donk, se bien sir loter-konpoziter de la chanson ki ti finn repran par Warren Permal an 2018, ki gagn Sega de l'année avek la chanson ki s'appelle Agatha. Alor donk, eski zot kone ki sa santer ki oter-konpoziter e interpret de Agatha? Alor, rann mwa larepons mintnan, parski mo pa kapav donn zot pli fasil ki sa. Alor donk, vwala, dir mwa ki sa santer la sa. On y va! Mo atann zot repons lor chat, bien sir. To dir mwa to kontan mwa. Mo kone ki li manti. Tande, tande. Vre saki to pe dir, napa les letan perdi. Anou ale mo zeze, zame tro tar pou bien fer. Rosanna, mo gate. Rosanna, oh ma belle Rosanna. To mem tou mo lespwar, mo seri lamour. To mem tou mo boner. Napa bizin to gagn per, to kone ki mo sinser. Na avek mwa do mo ser, mo pa pou fer twa mizer. Anou ale mo zeze, nou pa bizin fer fezer. Rosanna, mo gate. Rosanna, oh ma belle Rosanna. To mem tou mo lespwar, mo seri lamour. To mem tou mo boner. Napa bizin to gagn per, to kone ki mo sinser. Na avek mwa do mo ser, mo pa pou fer twa mizer. Anou ale mo zeze, nou pa bizin fer fezer. Rosanna, mo gate. Rosanna, oh ma belle Rosanna. To mem tou mo lespwar, mo seri lamour. To mem tou mo boner. Rosanna, mo gate. Rosanna, oh ma belle Rosanna. To mem tou mo lespwar, mo seri lamour. To mem tou mo boner. E vwala, bien sir, le chanteur ki mo ti pe rode, mo finn donn zot enn klou, mo pa kapav donn zot plis ki sa. An 2018, Warren Permal ti pran enn sante de li, e bien sir, l'auteur-compositeur de cette chanson était set chanteur ki mo pe rode. Alor donk, li ti pran sa sante ki apel Agatha, e avek sa, li ti gagn Sega de lane lor enn sertenn radio a Lil Moris. Alor donk, eski zot kapav dir mwa ki sa santer ki mo pe rode, ki zot pe anvi, mo pe anvi kone si zot konn ni sa santer la, ki mo ti pe zwe toutaler, hein. Alor donk, vwala, se a zot, se a zot, se a zot, se a zot de venir me dir si zot konn sa santer la. Si zot pa kone, si se pa grav, mo pou dir zot taler. Alor donk, vwala. Sa ki mo bizin fer mintnan, nou kontigne avek enn ti paz de pib, nou ale toutswit. Lasosiasion Père Laval de l'Angleterre invit zot pou enn evennman karitatif ki pou ena lie le samdi 16 me 2026 a partir de 18 heures dans la salle de l'église de Saint-Boniface, à Mitcham Road, SW17 9PG. Et pour plus d'informations, zot kapav telefonn John sur le 078 53 97 59 43, ou swa Marie-Ange sur le 077 90 98 33 63. Ou sinon, zot kapav fer osi lapel a Patrick sur le 077 64 68 07 68. Me pa bizin amenn manze ou bwar parski pou ena tou dan lasal. Soyez au rendez-vous le 16 mai 2026. Bonne fête à vous. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four-bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 3333. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, anou de retour. Donk, mo trouve Krishna Lachana pe dir Michel Legris, apre li dir Joe Didio. Defwa, non, se pa Joe Didio, mo fini dir taler. Ena dimoun ti dir Michel Legris, ena dimoun ti dir Joe Didio. Pardon. Non, se pa li, se pa li. Zot bizin kone parski ena enn sante ki Warren Permal, en 2018, tu reprends, de lui qui s'appelle Agatha. Et bien sûr, donk, taler mo zwe li, Agatha la, se lorizinal, koumsa zot kapav kone ki sa santer la. Donk, mo al rod li, mo gete si mo kapav trouv li. Mo zwe Agatha pou zot orizinal, zot ekout li. Alor donk, seki mo bizin, zot met enn nom avek le chanteur, l'auteur-compositeur de cette chanson. Alor donk, voilà, seki zot bizin fer, seki zot bizin fer, se rod sa santer la, e bien sir, e dir mwa ki so nom. Alor donk, voilà, seki zot bizin fer. Alor, non, se pa rod si mo trouv Agatha. Richmond Virasami. Non, non, se pa Richmond Virasami. Non, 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 non. Pa ditou. Pa ditou. To pa lwin, me to pre. Alor donk, se pa Richmond Virasami. Mo ti a kontan, se te li. Non, me se pa li. Donk, voilà. Donk, seki nou bizin rode, mo pe rod li an se moman, mo pe rod la chanson, l'original de cette chanson. Don, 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 don. Ah, mo pou zwe li la, ne vous en faites pas. Mwa, si mo abitie zwe li souvan, mo zwe li souvan, mo dir so nom osi. Alor donk, voilà, les nou zwe li. Et voilà, c'est parti, écoutez. L'original Agatha, ki ti repran par Monsieur Warren Permal en 2018, e li gagn Séga de l'année dans une certaine radio avec la chanson. Ekout li. Voilà, li pa pou zwe, ki arive? Mo kriy Agatha, mo zoli fam, twa met to soulie talon koulou. Tande, tande. Sere lor zenou pou nou al pas wikenn Golden. Pa bizin sagrin, mo zoli fam, kanmem to mari koupe kann. Enn fwa dan lavi to kone tou seki to bizin to pe gagne. Sabonet lix, lapoud roza pou to fer twalet. Koze. Nek mo get twa, mo le to zoli kouma enn vedet. Sabonet lix, lapoud roza pou to fer twalet. Nek mo get twa, mo le to zoli kouma enn vedet. Tou le dimans bordmer, tou le 15 zour fancy fair, tou le banane enn baba, seki to dimann mwa, mo donn twa. Lane pase to rapel, mo ti amenn twa Kaskavel, mo ti amenn twa laba pou al montre twa kouma dans sega. Si to kontan mwa, rel mwa degaze, may mo likou. Tande, koste kot mwa, les mwa anbras twa, mo zoli zoulou. Si to kontan mwa, rel mwa degaze, may mo likou. Koste kot mwa, les mwa anbras twa, mo zoli zoulou. Et voilà, bien sûr, mo resi gagn enn dimoun ki demann le nom exact, c'est bien sûr Richmond Réby. Ah, félicitations à Christopher Léon. Après 2 millions clous, 2 millions indices, lerla inn resi trouv li. Lane pase to rapel, mo ti amenn twa Kaskavel, mo ti amenn twa laba pou al montre twa kouma dans sega. Si to kontan mwa, rel mwa degaze, may mo likou. Tande, tande. Koste kot mwa, les mwa anbras twa, mo zoli zoulou. Si to kontan mwa, rel mwa degaze, may mo likou. Koste kot mwa, les mwa anbras twa, mo zoli zoulou. Koste kot mwa, les mwa anbras twa, mo zoli zoulou. Koste kot mwa, les mwa anbras twa, mo zoli zoulou. Koste kot mwa, les mwa anbras twa, mo zoli zoulou. E vwala, bien sir, Richmond Reddy avek son ansam, kouma zot trouve, mo'nn met li la. Sete an 1979 avek Fam Dominez. E bien sir, se lasanson ki mo ti pe zwe pou fer zot kone si zot konn sa sante la. E osi, mo'nn zwe osi Zoli Zezer, Mo Zezer. Alor donk, vwala, se bien sir, li pa ti fasil, me kanmem sa, nou resi avek mo bann, mo bizin dir zot fran, avek mo bann ti indis ki misie Christophe Léon inn resi al trouve. Donk, si pa ti ena indis, mo krwar zot ti pou al tase la, hein, pa ti pou kone. Alor donk, vwala, enn sali a Fardine 1859 du côté de YouTube. Salut à toi, Fardine, bienvenue atraver lezonn de mauradio.com. Alor donk, nou kontigne koumsa, nou ale, ale. Samdi pase, mo papa ti sou ti pe radote. Mo ti pe pase avek enn tifi kreol malgas. Papa dir mwa, mo garson, koute mo pou koz ar twa. Mo dir ki depar ana. Et voilà, bien sûr, le jeune, mo bizin dir, Silvio Louise avek Papa pa rezone. Koz ar twa. Mwa dan mo letan, si ki apel vilin fam, mo pa ti kontan. Fam ti seve, tousala, me zame mo pa ti kontan. Mo dir mo papa, azordi zame to pa rezone. Letan mo pase tifi la gete, letan mo gete tifi la riye. Ki kapav ena ar sa tifi la, papa, to dir mwa napa kontan li. Letan mo pase tifi la gete, letan mo gete tifi la riye. Mo diboute tifi la kas bot papa, e dir nou de ki kontan. Mo dir papa, twa fet mama ler zot ti kontan. To ti kontan li lor so bote ki li ti ena. Mo mama lerla li ti kontan twa lor size lamour. Si mama ti get twa bien bien kot li, to pa vo enn sou. Papa dir mwa, mo garson, to koumans rezone. Mo dir li lontan, me to ti garson finn rezoli. Met kouma twa, to ankor ena to lespri bankal. Mwa mo rezone lor later kouma dir sousou dan dal. Letan mo pase tifi la gete, letan mo gete tifi la riye. Ki kapav ena ar sa tifi la, papa, to dir mwa napa kontan li. Letan mo pase tifi la gete, letan mo gete tifi la riye. Mo diboute tifi la kas bot papa, e dir nou de ki kontan. Mo dir papa, lev to latet, to va get lao. To va trouve rakot lamour sispann anler. Ferm to lizie, me to va trouve ki lamour aveg. Ki to pa bliye, rame dan kontan, na pena kredi. Papa dir mwa, mo garson, to koumans rezone. Mo dir li lontan, me to ti garson finn rezoli. Me kouma twa, to ankor ena to lespri bankal. Mwa mo rezone lor later kouma dir sousou dan dal. Letan mo pase tifi la gete, letan mo gete tifi la riye. Ki kapav ena ar sa tifi la, papa, to dir mwa napa kontan li. Letan mo pase tifi la gete, letan mo gete tifi la riye. Mo diboute tifi la kas bot papa, e dir nou de ki kontan. Letan mo pase tifi la gete, letan mo gete tifi la riye. Ki kapav ena ar sa tifi la, papa, to dir mwa napa kontan li. Letan mo pase tifi la gete, letan mo gete tifi la riye. Mo diboute tifi la kas bot papa, e dir nou de ki kontan. Letan mo pase tifi la gete, letan mo gete tifi la riye. Ki kapav ena ar sa tifi la, papa, to dir mwa napa kontan li. Letan mo pase tifi la gete, letan mo gete tifi la riye. Mo diboute tifi la kas bot papa, e dir nou de ki kontan. Mau Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Nou ti bien kontan nou toulede, to bann fami napa ti le. Finn arive azordi, twa pe kit mwa, twa ale. Seki lamizer twa pe pase, to kapav dimann to fami. Zot mem ki fer to swa, twa pe regrete. Ayo Marie-Louise, Marie-Louise, ayo Marie-Louise, Marie-Louise, si to vinn ar mwa dan mo lakaz, isi to pou dan bienet. Ayo Marie-Louise, Marie-Louise, ayo Marie-Louise, Marie-Louise, si to vinn ar mwa dan mo lakaz, isi to pou dan bienet. Avan to ti ale, Marie-Louise, to ti panse mwa enn somer. Seki to ti dimann mwa, mo napa ti refiz twa. Avan to ti ale Marie-Louise, mo ti koz ek twa pou Misie Gi. To napa finn ekout mo parol, twa pe anpese. Ayo Marie-Louise, Marie-Louise, ayo Marie-Louise, Marie-Louise, si to vinn ar mwa dan mo lakaz isi, to pou dan bienet. Ayo Marie-Louise, Marie-Louise, ayo Marie-Louise, Marie-Louise, si to vinn ar mwa dan mo lakaz isi, to pou dan bienet. To bann fami nou mo gate, letan mo ti koz avek twa. To papa la, li sorti, li dir mwa enn vakabon. Ah bon? Mo ti dir li napa bon, seki fer ou dir mwa enn vakabon. Mo napa kone ki pa bon, li ape sanz so ton. Ayo Marie-Louise, Marie-Louise, ayo Marie-Louise, Marie-Louise, si to vinn ar mwa dan mo lakaz isi, to pou dan bienet. Ayo Marie-Louise, Marie-Louise, ayo Marie-Louise, Marie-Louise, si to vinn ar mwa dan mo lakaz isi, to pou dan bienet. Ki finn arive Marie-Louise, twa pe bizin lev labriz. Si azordi to ariv la, gras a to papa la. Ki finn arive gramatin, to bann fami pe sagrin. Dimoun ki to ti rode, ki finn anvole. Ayo Marie-Louise, Marie-Louise, ayo Marie-Louise, Marie-Louise, si to vinn ar mwa dan mo lakaz isi, to pou dan bienet. Ayo Marie-Louise, Marie-Louise, ayo Marie-Louise, Marie-Louise, si to vinn ar mwa dan mo lakaz isi, to pou dan bienet. Ayo Marie-Louise, Marie-Louise, ayo Marie-Louise, Marie-Louise, si to vinn ar mwa dan mo lakaz isi, to pou dan bienet. Ayo Marie-Louise, Marie-Louise, ayo Marie-Louise, Marie-Louise, si to vinn ar mwa. E vwala, bien sir, ayo Marie-Louise, Marie-Louise, zafer la serye, la, li la. Avek tou disk la, li la. Donk, se Gino e Marc ki sant sa sante la. Ah, donk, cette chanson, c'était, cette fois-ci, c'était la voix de Marc. Parski Gino, li sant Ayo Marianne. Alor, donk, vwala, mo panse, on va dire, enn so 35 ti apel Marianne, enn so 35 ti apel Marie-Louise, mo krwar. Donk, bat sa ti sante la, bann ti 35 la, mo krwar, hein. Kan to ekout li, wi, sete sa. Alor, donk, vwala, sur le www.mauradio.com, hein, mes chers amis, nou res ankor enn sante pou termine la première partie de cette émission. Kouma zot konn tre bien, mo fer enn erer, mo avoy zot Roger Clancy olie de Monsieur Bertie, Harold Bertie. Donk, Harold Bertie, so deziem parti, nou pe dedie a bann archiv de Harold Bertie, bien sir. Alor, donk, vwala. Nou zwe enn dernie sante sur sa première partie de l'émission. Apre, nou ale avek Harold Bertie. Apre mezavantir Titi, mo napa bizin dir ki li sagrin. Li finn vinn enn Et voilà, ça, c'est sa troisième tango. Vre mas de Sa trwaziem tango Titi, ah. Ah wi, ti ena bal zariko, ti ena tango zeze. Aster li nepli sir sans. Ah la la, nou gagn Titi, epi al zwe piano. So machin. Titi napa dekouraze, li dir mwa ena lame zot va kone. Li ale, li al aprann zwe piano, lasans ar li zot tou so teacher, enn fam. Ay, ay, ay. Dir li fer do, so lame dan ledo. Dir li kot la ledwa vwayaze. Dir li fer mi, ay, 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 mo fami, lor fa li fane. Tande, tande, tande. Dir li fer sol, li bliye so lekol. Dir li kot la, li dir, vwala sela. Dir li fer si, ay, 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 si, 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 si mo ti kapav. So leson de fwa par semenn, sa napena problem, Titi bon sel. Avan mem dir li komanse, li finn fini pare pou li bose. Teacher ti inpe koumsi koumsa, pa'nn dir Titi nanye, li les manze. Kontrer, li'nn ed boukou Titi pou servi so lame ar fasilite. Dir li fer do, li dir anou al dodo. Dir li kot re, lizie Titi vire. Dir li fer mi, ay, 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 mo fami, fa lame lor fa tio. Tande, tande, tande. Dir li plak sol, Titi kouma lakol. Dir li kot la, li dir, vwala li la. Dir li fer si, ay, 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 si, si, Dokter dir pa ti fer sa. Apre 3 mwa soukou fini, Titir fezer kom tou. Tande, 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 tande. Pa kone akoz. Ah oui, Tango Titir, mes chers amis. Ah, c'est la troisième tango de Roger Clancy, bien sûr. Ladam dimann Titir, monsieur, que faites-vous dans la vie ? Ouais. Titir riye. Li dir, madame, je suis pianiste. Zouzou, Mozart, Lazare et tout le bazar. Me kan dir li fer do, lame lor 4-0, dir li kot ré 35 la zigile, dir li fer mi, ay, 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 mo fami, boper la vini. Lor fa Titir, dir li nou de fami, lor sol boper, tiom Titir par so kol, lor la toulede, pogne Titir anba, lor si tou fini. Lor si tou fini. Et Titir n'est plus. L'association Père Laval de l'Angleterre invit zot pou enn evennman karitatif ki pou ena lie le samedi 16 mai 2026 à partir de 18 heures dans la salle de l'église de Saint-Boniface, à Mitcham Road, SW17 9PG. Et pour plus d'informations, zot kapav telefonn John sur le 078 53 97 59 43, ou soit Marie-Ange sur le 077 90 98 33 63. Ou sinon, zot kapav fer osi lapel à Patrick sur le 077 64 68 07 68. Me pa bizin amenn manze ou bwar parski pou ena tou dan lasal. Soyez au rendez-vous le 16 mai 2026. Bonne fête à vous. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four-bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, 70 et 80, 90, la, nou pou retourn dans les années 70. Au commencement des années 70, il y a bien sûr, il y a un jeune chanteur qui s'appelle, il prend un nom d'artiste comme Harold Berti. Il était inspiré par le film ki ti, à l'époque, ti pe donn bal, tou dimoun ti pe koz sa, tou zenn, tou garson, et cetera, et cetera. Ti pe koz enn ti film ki apel Django, bien sûr, par Franco Nero. Franco Nero, c'était l'acteur principal, et c'est lui le Django. Et puis aussi, après Franco Nero, nou finn gagn Do Lord Way de Guiliano Gema, et après Guiliano Gema, nou finn gagn Clint Eastwood, et cetera, et cetera. Mais li finn inspiré par sa film la ki apel Django. Alors donc là, c'était son premier début dans la musique mauricienne. Harold Berti, li finn konpoze la chanson qui s'appelle Django. Allez, nou koumans tout de suite so premier sante de so carrière. Allez, c'est à vous d'écouter Django de Harold Berti. Depi enn gramatin, Django finn kit lavil, finn ale. Depi enn gramatin, Django finn kit lavil, finn ale. Ki fer so mama finn dir li napa amenn lavi adilter. Si to amenn lavi adilter, pli vremie mal rant anba later. Depi enn gramatin, Django finn kit lavil, finn ale. Pou ki fer so mama finn dir li napa amenn lavi adilter. Si to amenn lavi adilter, li vremie premie mal rant anba later. Django. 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 Depi lontan mo ena lide pou eklat kavern Ali Baba. Akoz limem Django pa'nn tir lavi Maribel Baba. Depi lontan mo ena lide pou eklat kavern Ali Baba. Akoz limem Django pa'nn tir lavi Maribel Baba. Django! Django! Letan mo desann dan lavil, mo trouv vakabon antoure. Enn la pe stal so dife, lot la pe tourn so soukal. Mo le dekole, mo pa kapav, kat-kat sipay inn pare. Letan mo desann dan lavil, mo trouv vakabon antoure. Enn la pe stal so dife, lot la pe tourn so soukal. Mo le dekole, mo pa kapav, kat-kat sipay inn pare. Django! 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 Depi yer gramatin, Django finn kit lavil, finn ale. Pou kifer so mama finn dir li napa amenn lavi adilter. Si to amenn lavi adilter, li vomie mal rant anba later. Django! Django! Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Et voilà, bien sûr, hein, première chanson de Harold Berti. Donc là, c'était Django. E mwa, mo pa kone kifer, pou enn rezon ou lot, kan mo finn ekout sante la, sa so fas A, bien sir, Django, se mwa, letan mwa mo ekout so fas B, mo pli apre, mo pa kone kifer, mo pli kontan so fas B, ki ti apel Bye Johnny. Aster, mo pa kone si pa akoz fim la ki mo pa ti tro, on va dire, pran li an konsiderasion. Me selman Bye Johnny, Bye Johnny, mo kontan listwar de Bye Johnny. Écoutez et appréciez, c'est la deuxième sante ki, bien sir, kouma sa apel? Li finn mete lor so premie 45 tour, c'est la face B. On va écouter ça. Tou bor mo pasaz, ti layann to anpes mwa pase. Anou ale. Deryer isi, Bye Johnny, to fer lasasin. Tou bor mo pasaz, layann to anpes mwa pase. Bous pa. Deryer isi, Bye Johnny, to fer lasasin. Mo fini tande tou dimoun domann si sa tanto. Mo fini gete, ti souri trap kolera, li valse, pann, pann, pann. Kout boutey a divin to pe gagne lor koko lake. Kan to bwar divin, to kouma ti enn koson maron, Bye Johnny. To kouma lisien, me to lek zape, to napa tande sa ki to dir. Tou bor mo pasaz, layann to anpes mwa pase. Bous pa. Deryer isi, Bye Johnny, to fer lasasin. Mo fini tande tou dimoun domann si sa tanto. Mo fini gete, ti souri trap kolera, li valse, pann, pann, pann. Kounann mi se gay, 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 ek so bina sarapiana sou bann mi bio. Kounann mi se gay, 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 ek so bina sarapiana sou bann mi bio. Mo fini sante ti fam la donn enn boutey lakere. Mo fini pike, li donn mwa enn bout kadiak nimero 2, pann, pann, pann. Kounann mi se gay, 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 ek so bina sarapiana sou bann mi bio. Kounann mi se gay, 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 ek so bina sarapiana sou bann mi bio. Mo fini tanto, mo ale pou al anbras ti fam la. Li dir mwa koumsa, to lagel santi pi sou kalmana. Et voilà, bien sûr, sur le www.byejohnny de monsieur Harold Berti, qui nous fait un avis de ce archive, bien sûr, ce soir à travers les ondes de mauradio.com, hein, sur l'émission de Sawalé Séga, et nou pou kontigne avek pak la danse. Eski zot konn bann pak? Lontan ti ena bann pak la dan Moris, zot ena enn pak la, enn fou. E sa enn mari pak la, enn mari fou sa. Alor donk, enn bann pak la ki ti pe danse lontan, e vwala, nou al ekout sa. Lot fwa mo ti al enn bal, Marina ti dan mem bal. Sa letan mo ti bez mo bang, mo ti ena mo toupe lor mwa, mo koste kot Marina. Mo invit li pou danse, Marina lev so lizie, alala, li get bolom papa. Marina met to kalpa la, Marina met to kalpa la, Marina met to kalpa la, pou nou al get Pak la dan sega. Marina met to kalpa la, Marina met to kalpa la, Marina met to kalpa la, pou nou al get Pak la dan sega. Lolita. To mama ti bien kontan mwa, to papa pa ti le get mwa. Li ti dir mwa enn vakabon, sanse mo letan fini dan prizon. Mo ti res dan lakaz anvay, wi, mo travay dan enn moulin may. Lezour ki mo pa travay, mo letan dan zwe tipay. Marina met to kalpa la, Marina met to kalpa la, Marina met to kalpa la, pou nou al get Pak la dan sega. Marina met to kalpa la, Marina met to kalpa la. Marina met to kalpa la, pou nou al get Pak la dan sega. Lolita. Anou ale, Lolita. Lezour mo vinn frekante to mama, to mama badine, enn bolom pou mwa trape, bolom la dans katiatio. Lezour mo vinn frekante to papa, to mama badine, enn bolom pou mwa trape, bolom la dans katiatio. Bane, Marina met to kalpa la, Marina met to kalpa la, Marina met to kalpa la, pou nou al get Pak la dan sega. Marina met to kalpa la, Marina met to kalpa la, Marina met to kalpa la, pou nou al get Pak la dan sega. Marina met to kalpa la, Marina met to kalpa la, Marina met to kalpa la, pou nou al get Pak la dan sega. Mau Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Sakoudi to po li tonbe, inn pran gole anba laba, mo kanar koupe ki djabala, inn pran lavol inn ale, dan lakaz ti ena enn mama poul, dan lakaz ti ena enn papa kok, mama poul li ponn de dife, papa kok aret li alfabe, par si par la, par si par la, mama poul li ponn de dife, par si par la, par si par la, papa kok aret li alfabe, par si par la, par si par la, mama poul li ponn de dife, par si par la, par si par la, papa kok aret li alfabe. Me letan mo rant dan lakaz, mo trouv papa kok amerde, mo trouv mama poul finn koude, lakouzinn to po li kraze. Me mo dimande ki'nn arive, li dir mwa napa ariv nanye, enn sel domaz arive, mama poul li mank so ledan, par si par la, par si par la, mama poul li ponn de dife, par si par la, par si par la, papa kok aret li alfabe, par si par la, par si par la, mama poul li ponn de dife, par si par la, par si par la, papa kok aret li alfabe. Donn li! Mama poul li al lopital, papa kok li al mantal, papa kok li pas dan so, mama poul li mars an beki, mama poul li al lopital, papa kok li al mantal, papa kok li pas dan so, mama poul li mars an beki, par si par la, par si par la, mama poul li ponn de dife, par si par la, par si par la, papa kok aret li alfabe, par si par la, par si par la, mama poul li ponn de dife, par si par la, par si par la, papa kok aret li alfabe. Mo al pas lanwit mama poul, mo al pas lanwit papa kok, mo kanar koupe asiste, son konn fer servi kafe. Mo al pas lanwit mama poul, mo al pas lanwit papa kok, mo kanar koupe asiste, son konn fer servi kafe. Par si par la, par si par la, mama poul li ponn Parti par la, parti par la, papa konpran ki alfabet. Et voilà, bien sûr, sur le www point, lakouzinn Ton Paul. Donc, voilà, sur le www.mauradio.com, nou pe fer enn viraz dan les répertoires, dans les archives de Harold Berti ce soir. E mo swete ki sa pou fer zot plezir a ekoute. E petet bann sega ki zot kone, zot finn oubliye, bann sega ki zot pa ti kone, me zot pe dekouver ce soir. Mo sir ki zot kone, zot pa pou dekouver, parski sa bann sega la ti bien zwe a Lil Moris e ankor pe zwe. Donk, voilà, nou kontigne avek la Ti Rom Tanbi. Nou ale. Sa piti piti rom tanbi, mete sa dan mo goble, mete sa dan mo goble, avide sa dan mo lagorz. Ale lingom. A sa va sa i seri a mwa. Konn diom disan toufe, mete sa lor fey banann, mete sa lor fey banann, avide sa dan mo lagorz, ane lingom, a sa va sa i seri a mwa. Tal mo done, touri mo done, kifer to finn mor? Tal mo done, touri mo done, kifer to finn mor? Papa, papa, que veux-tu par derrière moi? Avec cette année-là, mais je lance que tu vas pas loin comme moi, mais cette année-là, je lance que tu vas pas loin comme moi. Agal, pagal, ser dan ma zol, pis me kapitenn. Ale reparay, ale tema, ale tema, ale my heart. Agal, pagal, ser dan ma zol, pis me kapitenn. Ale reparay, ale quick, ale tema, ale my heart. Seki mo plante, mi zet sou bann toto labeke. Pa desir mo biye, bay sou bann 7 roupi 50. Seki mo plante, mi zet sou bann toto labeke. Pa desir mo biye, bay sou bann 7 roupi 50. Papa, papa, que veux-tu par derrière moi? Avec cette année-là, mais je lance que tu vas pas loin comme moi, mais cette année-là, je lance que tu vas pas loin comme moi. Agal, pagal, ser dan ma zol, pis me kapitenn. Ale reparay, ale quick, ale company, my heart. Agal, pagal, ser dan ma zol, pis me kapitenn. Ale reparay, ale quick, ale company, my heart. Done, mama, done, done. Alala, abiye. Ala, ala, ala. Et voilà, Piti Rom Tanbi, quelle chanson, mes chers amis. Voilà, mo kone kouma zot konn tre bien. Alors donc, le mardi soir, nou, premie parti, nou zwe bann de trwa sega du passé. Alors donc, nou reviv bann de trwa sega. E la deziem parti, nou swazir enn santer e nou zwe enn zot so repertwar, so bann santer ki, bien sir, bann santer ki zot kone, e bien sir, bann santer ki petet zot pe rapel. Ah ouais, mo rapel sa, ouswa zot bann santer ki zot pa ti kone, me zot pou rapel ke mintnan zot pou al kone. Ah ouais, Harold Berti ki sant sa, pa ti kone. Alors donc, voilà. Alors donc, voilà, seki nou bizin fer mintnan, nou pou kontigne dan sa fason la, toutes les semaines, tous les mardis soirs, o premie parti, nou zwe randomly, nou zwe bann ti sega sur vinil, kouma zot pe trouve, bann ti sega sur vinil, bann vinil koumsa la, zot kone ki apel vinil, voilà, bann ti disk 45 tour, donk les mo ouver, donk, ena dimoun, ena bann zenn ki pa kone ki apel 45 tour, voilà. Se sa ki apel 45 tour, enn disk 45 tour, se sa. E ki nou zwe, premie parti e deziem parti osi, nou zwe bann 45 tour de bann artis, e plis si zot fer bann artis la, enn rant dan lezane 80 avek de kaset e la, nou zwe sa osi, pa de problem. Alors donk, sa se, mintnan, nou retourn nou ver Harold Berti. Harold Berti, se enn santer, mo kapav dir enn santer ki finn fer enn bon ti karyer, trankil, me bien, enn bon ti karyer. E li ti osi enn protege de Serge Lebrasse, ouais, Serge Lebrasse ti amenn li partou dan tou lezotel e tou. Donk, voilà, se ti enn protege, donk se enn ti zelev, mo bizin dir, enn ti zelev de Serge Lebrasse. Alors donk, voilà, nou pou kontigne avek Perle de l'Océan, enn sante ki zot konn tre bien. On y va. Nou bann fami lontan, bann tou kouler nou pavion, zordi gras a televizion, nou afize nou tou Port-au-Prince. Nou bann fami lontan, bann tou kouler nou pavion, zordi gras a televizion, Wembley nou pe get an direk. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean Indien. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean Indien. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean. Isi nou ena mars dan dife, lev kaveri pik lalang, napa bliye nou folklor, lezetranze apresie. Isi nou ena mars dan dife, lev kaveri pik lalang, napa bliye nou folklor, lezetranze apresie. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean Indien. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean Indien. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean. Nou'nn gagn vizit fami rwayal, Indira Gandhi pa bliye, Léopold Sédar Senghor, tou kalite nasion nou pou gagne. Nou'nn gagn vizit fami rwayal, Indira Gandhi pa bliye, Léopold Sédar Senghor, tou kalite nasion nou pou gagne. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean Indien. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean Indien. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean Indien. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean Indien. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean. Paviyon Moris kat kouler, kamarel nou later set kouler. Pa bliye osi koki de mer, natirel sa sot dan lamer. Paviyon Moris kat kouler, kamarel nou later set kouler. Pa bliye osi koki de mer, natirel sa sot dan lamer. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean Indien. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean Indien. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean. Lontan ler nou anbark nou disik, sa pras lor later debarder, komie de tan sa finn ale, zame nou'nn perdi kota. Lontan ler nou anbark nou disik, sa pras lor later debarder, komie de tan sa finn ale, zame nou'nn perdi kota. Nou pei li zoli so kouler. Et voilà, bien sûr, nou pe fer enn pasaz dan le répertoire, les archives de Harold Berti pour la deuxième partie de cette émission. Et en même temps, nou fer enn salut et bienvenue à Tash MI. Salut à ta Tash, bienvenue à travers les ondes. Perl de losean Indien. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean Indien. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean Indien. Nou pei li zoli so kouler, perl de losean. Mau Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Et voilà, bien sûr, enn lot sante ki sorti dan enn fim, me selman li'nn pran li, li'nn fer li an kreol morisien. Tadida bata waya, wadida wata waya. Zot rapel sa sante la, dan bann fim indien? Et voilà, pa bizin bat li, nou ale Harold Berti. batal. Gramatin li bat an dibwa, me tanto li bat an wayar. Gramatin li bat an dibwa, me tanto li bat an wayar. Dan lanwit kadia pe kate, dan lanwit kadia pe kate. Pa bizin bat li, mo trouve to fer to miner, to bizin kalme to ner, atansion to pa gagn maler. Pa bizin bat li, mo trouve to fer to miner, to bizin kalme to ner, atansion to pa gagn maler. Mars ar zounou dan siwa la, li finn mars kat pat dan madid. Mars ar zounou dan siwa la, li finn mars kat pat dan madid. Linn al fer levenn katedral, linn al fer levenn katedral. Pa bizin bat li, mo trouve to fer to miner, to bizin kalme to ner, atansion to pa gagn maler. Pa bizin bat li, mo trouve to fer to miner, to bizin kalme to ner, atansion to pa gagn maler. Pa bizin bat li, mo trouve to fer to miner, to bizin kalme to ner, atansion to pa gagn maler. Pa bizin bat li, mo trouve to fer to miner, to bizin kalme to ner, atansion to pa gagn maler. Pa bizin bat li, mo trouve. Et voilà, bien sûr, sur le www, nou pe fer enn pasaz dans les archives de Harold Berti. Donc, voilà. Et là, mo'nn gagn enn kestion, peut-être, hein, c'est combien tu vends les 45 tours ? Alors, donc, voilà, kouma mo dir, 78 tour, 45 tour, 33 tour, pou tan dane ki mo finn gard zot, ki mo finn rezerv zot, ki zot ankor prop pou mwa zot trouve, li ankor zwe tre bien, pa de problem. Donk, si to anvi aste enn 45 tour, mo garson, to pa pou kapav. To pa pou kapav, pa dir to pa pou kapav, mo pa pou vande, se tou. Si mo pou vande isi, to bizin pey boukou kas. Letan to lakaz to mama. Ayo, ti siga banane, mem banane fini? O twa pa konn nanye. Ah oui, avec la voix de Harold Berti sur Sawa Les Séga ce soir. Li dwa pase li soufle. Un coup de chapeau à lui, bien sûr. Li tir so mouswar signal twa. Ale, tir so mouswar signal li, nou ale tout de suite. Zordi lavey banane, si wa get mo linz lor mwa, get mo seve lor mo latet, parey layann sousou lor tonel. Letan to lakaz to mama, o twa pa konn nanye, li dwa pase li soufle, li tir so mouswar signal twa. Zordi lavey banane, si wa get mo linz lor mwa, get mo seve lor mo latet, parey layann sousou lor tonel. Banane, banane, kolonn Nwel finn ale, Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. Banane, banane, kolonn Nwel finn ale, Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. Napa pran sagrin, sagrina, magazin malay finn ouver. Twa trap enn zip de volan, twa pa swet lane to lafami. Napa pran sagrin, sagrina, magazin malay finn ouver. Twa trap enn zip de volan, twa pa swet lane to lafami. Banane, banane, kolonn Nwel finn ale, Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. Banane, banane, kolonn Nwel finn ale, Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. Letan finn ariv tanto, mo al kot matant Dialota, Dialota ti pe kraz farata, labwason dimann Daleko. Letan finn ariv tanto, mo al kot matant Dialota, Dialota ti pe kraz farata, labwason dimann Daleko. Banane, banane, kolonn Nwel finn ale, Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. Banane, banane, kolonn Nwel finn ale, Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. Done, atwa, abiye, alala, abiye mwa, done, done, lise, amen, atwa, alala. Banane, banane, kolonn Nwel finn ale, Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. Banane, banane, kolonn Nwel finn ale, Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. Letan to lakaz to mama, o twa pa konn nanye, li dwa pase li soufle, li tir so mouswar signal twa. Zordi lavey banane, si wa get mo linz lor mwa, get mo seve lor mo latet, parey layann sousou lor tonel. Banane, banane, kolonn Nwel finn ale, Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. Banane, banane, kolonn Nwel finn ale, Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. Banane, banane, kolonn Nwel finn ale, Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. Bonn ane, bonn ane, Bonnom Nwel finn ale. Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. Bonn ane, bonn ane, Bonnom Nwel finn ale. Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. Bonn ane, bonn ane, Bonnom Nwel finn ale. Zanvie pe rantre, mo swet twa enn bonn rezane. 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 E vwala, bien sir, mo swet twa enn bonn rezane. Wi, me mersi kanmem, hein, nou finn ariv lemwa avril, me, nou finn ariv an me, donk vwala, se pa grav. To kapav dir nou bonn ane tou long lane. Donk vwala, mo anvi zwe li pou zot, parski sa, dan so repertwar la, parfwa, mo, kan mo ekout bann sega bann ane, mo poz mwa mem lakestion, mo pa kone si ena enn dimoun parmi zot, zot kapav reponn. Mwa, kan mo bizin asize, al konte, al gete, al rode partou, mo pa anvi kone konbien santer sega, konbien santer sega, nou pa dir segatie, hein, segatie pa existe sa, santer sega. Konbien santer sega finn fer sega bann ane? Konbien santer sega finn fer bann ane? Sega bann ane. Mo krwar ena boukou, nou bizin, ke se swa a Lil Moris, ke se swa an deor de Lil Moris isi, nou gagn bann santer, bann boukou artis morisien an deor de Lil Moris, zot isi, inn fer sega bann ane, me sa bann ti sega la, zot kapav introuvav, introuvav, wi, kouma Joel Foundation ki fer enn ti sega bann ane osi. Donk vwala, kouma mo pe dir, mo pa kone konbien santer inn fer sega bann ane. Eski zot ena enn lide konbien santer sega dan Lil Moris finn fer enn sega bann ane? Vwala, mo pa tro, tro sir. Apre la, kouma mo pe ekout sa sante bann ane ki Harold Berti pe sante la, mo pa kone swa mo ena tor, swa mo ena rezon. Petet mo ena zorey, mo zorey pa bon osi bon ki zot. Me kouma mo pe ekout li la, mo va dir mo pe tann osi lavwa de Steve Augustin ki pe sant sa. Me se pa Steve Augustin, bien sir. Si zot konn Harold Berti, zot kone se Harold Berti. Me dan sa sante bann ane la, kouma mo pe ekout sa, mo va dir ena enn ti tous kelkepar de Steve Augustin. Vwala, sa se mo opinion, sa se mo zorey ki finn tande. Mo pa kone pa, si pa zot, zot finn tann li, me se pa grav. Si zot pa'nn tann li, se pa grav, parski nou pou ale avek Diabgo Lalin, on y va tout de suite, enn lot sante de Harold Berti ki nou pe fouy dan so zarchiv se swar. Diabgo Lalin, mo dilo koko rann mwa mizer. Mo napa fer li nanye, me ki fer li met lame lor mwa. To met lame lor mwa, to fer mwa gagn tan bav zoulou. Mo ti manz kari gra doub laviann ki touy mwa vinn zoulou. Diabgo Lalin, mo dilo koko rann mwa mizer. Mo napa fer li nanye, me ki fer li met lame lor mwa. To met lame lor mwa, to fer mwa gagn tan bav zoulou. Mo ti manz kari gra doub laviann ki touy mwa vinn zoulou. Akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, Madou la finn al akot se Badou. Koze Badou, akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, Madou la finn al akot se Badou. Mo zozo, mo zozo, ki to le manze, ki to le manze? Mo le manz kari gra doub laviann ki touy mwa vinn zoulou. Mo zozo, mo zozo, ki to le manze, ki to le manze? Mo le manz kari gra doub laviann ki touy mwa vinn zoulou. Akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, Madou la finn al akot se Badou. Koze Badou, akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, Madou la finn al akot se Badou. Donn li diaman, bouze, kas li diaman, enn fwa, anba li diaman, bouze, donn li de, koze li diaman, bouze, enn fwa, apiye donk, koze li, bouze li diaman, enn fwa, roule li dir, abe, tiponeman, koze. Akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, Madou la finn al akot se Badou. Koze Badou, akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, Madou la finn al akot se Badou. Diabgo Lalin, mo dilo koko rann mwa mizer. Mo napa fer li nanye, me ki fer li met lame lor mwa. To met lame lor mwa, to fer mwa gagn tan bav zoulou. Mo ti manz kari gra doub laviann ki touy mwa vinn zoulou. Akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, Madou la finn al akot se Badou. Koze Badou, akot mo Madou ale, akot ou mo Madou finn ale, akot ou mo Madou finn ale, Madou la finn al, akot ou se Madou. Mo zozo, mo zozo, ki to le manze, ki to le manze? Mo le manz kari gatou, laviann ki touy ou ma vinn zoulou. Mo zozo, mo zozo, ki to le manze, ki to le manze? Mo le manz kari gatou, laviann ki touy ou ma vinn zoulou. Akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, Madou la finn al, akot ou se Madou. Koze Madou, akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, akot mo Madou finn ale, Madou la finn al, akot ou se Madou. Donn li dia mama, bouze, koze li dia mama, kase, etwa, abiye donk, et, et, donn li. Mau Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Eh oui, bien sûr, zot pe ekout sa, Wallet Sega, la deuxième partie ce soir, nou pe dedie a Monsieur Harold Berti, nou pe rant dan so zarsiv, nou pe zwe enn, de, trwa sega de so karyer, bien sûr. La comtesse de l'île en rade, ah là là, son mari c'est un guézère. Et la fraise et les framboises, tous les bons vins que nous avons bu. La comtesse de l'île en rade, ah là là, son mari c'est un graisseur. Ali grese, ali grese, ali grese à la machine. Ali grese, ali grese, ali grese madame aussi. Ali grese, ali grese, ali grese à la machine. Ali grese, ali grese, ali grese madame aussi. Il y avait une jambe en bois, mais les grosseurs de mon petit doigt. So lerin ti debalanse, li konn danse, li konn sante. Il y avait une jambe en bois, mais les grosseurs de mon petit doigt. So lerin ti debalanse, li konn danse, li konn sante. Ali danse, ali danse, ali danse à la rumba. Ali danse, ali danse, ali danse à la samba. Ali danse, ali danse, ali danse à la rumba. Ali danse, ali danse, ali danse à la samba. Danse la! Ali danse, ali danse, ali danse à la samba. Ali danse, ali danse, ali danse à la rumba. Ali danse, ali danse, ali danse à la samba. Ali danse, ali danse, ali danse à la rumba. Et la fraise et les framboises, tous les bons vins que nous avons bu. La comtesse de l'île en rade, ah là là, son mari c'est un guézère. Et la fraise et les framboises, tous les bons vins que nous avons bu. La comtesse de l'île en rade, ah là là, son mari c'est un graisseur. Ali grese, ali grese, ali grese à la machine. Ali grese, ali grese, ali grese madame aussi. Ali grese, ali grese, ali grese à la machine. Ali grese, ali grese, ali grese madame aussi. Done! Il y avait une jambe en bois, mais les grosseurs de mon petit doigt. So lerin ti debalanse, li konn danse, li konn sante. Il y avait une jambe en bois, mais les grosseurs de mon petit doigt. So lerin ti debalanse, li konn danse, li konn sante. Ali danse, ali danse, ali danse à la samba. Ali danse, ali danse, ali danse à la rumba. Ali danse, ali danse, ali danse à la samba. Et voilà, bien sûr, anou, zot konn sa sante la, hein. Alor, donk, si zot ti skout, si zot ti skout an Lil Moris, bien sir, zot bizin konn sa sante la, parski sa sante la, se enn sante skout ki li fer li an kreol morisien, a so fason, a sa manier, an sega, nou bizin dir. Donk, voilà, zot kone sa. Il y avait un petit scouto qui n'avait jamais voyagé. Mo pa kone pa zot, si zot ti skout, si zot konn sa sante la. Donk, se bien sa ki li finn pran, li finn fer enn sega avek. Ale, nou kontigne, nou ale. Eh oui, nou pe fer enn pasaz dan les archives de monsieur Harold Berti, bien sûr. Et ça, c'est son nom d'artiste, c'est pas son nom réel. Kan mo rantre, mo soule, la mo vinn kouma diab lizo. lizie kler, napa panse mo pou trouv siklonn. Abe mwa, mwa enn bon felonn, to pou fer letour Babilonn. Si to papa finn trouv zie kler, napa panse mo pou trouv siklonn. Abe mwa, mwa enn bon felonn, to pou fer letour Babilonn. To fer sanblan twa lafwa, to retourn lakaz an mare nwar. To letan fini dan zwe biyar, twa vre garson Baltazar. To fer sanblan twa lafwa, to retourn lakaz an mare nwar. To letan fini dan zwe biyar, twa vre garson Baltazar. Si Baltazar sarye to bazar, napa panse mwa to tant bazar. Osi mwa enn bon tazar, mo kan to pou rant dan kobiyar. Si Baltazar sarye to bazar, napa panse mwa to tant bazar. Osi mwa enn bon tazar, mo kan to pou rant dan kobiyar. Kat banann pa travay, pou lapes lafia dan laferm. Letan mwa mene to manze, to fann lapipi kat kote. Si mo ti enn zom parese, abe la to ti pou lor marse. Ala la mwa ena mo dignite, to finn amenn lavi bonavini. Kat banann pa travay, pou lapes lafia dan laferm. Letan mwa mene to manze, to fann lapipi kat kote. Si mo ti enn zom parese, abe la to ti pou lor marse. Ala la mwa ena mo dignite, to finn amenn lavi bonavini. Si to lavi bonavini, abe mwa mo lavi bonatoufe. Mo konpran to manier, mo kouma Lisifer, mo pou kit to leker. Si to lavi bonatoufe, abe mwa mo lavi bonavini. Mo konpran to manier, mo kouma Lisifer, mo pou kit to leker. Sofe, sofe, sofe. E vwala, misie, nou rant dan lezane 80 avek le sanson de misie Harold Berti, an se swar, atraver lezond de moradio.com, sa, Wallet Sega, e pa bliye ki mo pou rela avek zot vandredi swar pou lemision de Sega Sans Frontières. Alor, donk, si zot pa ankor avoy mwa zot de ti sega, zot kapav avoye apartir de mintnan ziska zedi swar, se le dernie moman ki zot kapav avoy mwa zot de ti sega pou zwe atraver lezond de moradio.com vandredi sur lemision de Sa Wallet Sega à la deuxième partie. Alor, donk, c'est à vous de jouer. Alor, donk, nou kontigne avek le répertoire de Harold Berti. Zanfan dormi deor dan nwar, bizou li trene lor tretwar, li rod so manze dan depotwar. Zanfan dormi deor dan nwar, bizou li trene lor tretwar, li rod so manze dan depotwar. Zanfan depotwar, dormi dan mare nwar. Zanfan depotwar, souvan defwa dormi lor koultar. Zanfan depotwar, dormi dan mare nwar. Zanfan depotwar, souvan defwa dormi lor koultar. Mama, papa finn separe, piti ki pe pey lepo kase. Napena personn pou dirize, li amenn so lavi kouma li gagne. Mama, papa finn separe, piti ki pe pey lepo kase. Napena personn pou dirize, Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Mo'nn al lasavann, mo'nn zwenn ton Zazann avek so ravann. Kat ravann ti pe bate, ma ravann a mwa ki pou sakouye. Ma tant Sizann li rant dan laron ansam ar ton Zazann. Zazann pa kite, Sizann patine, ravann rezone. Mo'nn al lasavann, mo'nn zwenn ton Zazann avek so ravann. Kat ravann ti pe bate, ma ravann a mwa ki pou sakouye. Ma tant Sizann li rant dan laron ansam ar ton Zazann. Zazann pa kite, Sizann patine, ravann rezone. Mo'nn al lasavann, mo'nn zwenn ton Zazann avek so ravann. Kat ravann ti pe bate, ma ravann a mwa ki pou sakouye. Ma tant Sizann li rant dan laron ansam ar ton Zazann. Zazann pa kite, Sizann patine, ravann rezone. To konn dans sega, tant Sizann, to konn dans sega, ma tant Zann, to konn dans sega, tant Sizann, enn bel mouswar payak dan likou, parasol dantel dan lame, lazano konn bef dan zorey, brasle koki dan to lame, bel soulie balrin dan lipie. Mo'nn al lasavann, mo'nn zwenn mo lafami, enn bel bakanal. 14 tang fini grate, kadiak tang a mwa ki pou prepare. Ma tant Ilda pe rod dibwa sek pou alim dife. Mare nwar finn arive, media la sa pou fer anbarke bann nwar. Mo'nn al lasavann, mo'nn zwenn mo lafami, enn bel bakanal. 14 tang fini grate, kadiak tang a mwa ki pou prepare. Ma tant Ilda pe rod dibwa sek pou alim dife. Mare nwar finn arive, abe dial sa pou fer anbarke bann nwar. Parasol dantel dan lame, lazano konn bef dan zorey, brasle koki dan to lame, bel soulie balrin dan lipie. Mo'nn al lasavann, mo'nn zwenn ton Zazann avek so ravann. Kat ravann ti pe bate, ma ravann a mwa ki pou sakouye. Ma tant Sizann li rant dan laron ansam ar ton Zazann. Zazann pa kite, Sizann patine, ravann rezone. To konn dans sega, tant Sizann, to konn dans sega, ma tant Zann, to konn dans sega, tant Sizann, bel mouswar payak dan likou, parasol dantel dan lame, lazano konn bef dan zorey, brasle koki dan to lame, bel soulie balrin dan lipie. Mo'nn al lasavann, mo'nn zwenn ton Zazann avek so ravann. Kat ravann ti pe bate, ma ravann a mwa ki pou sakouye. Koze? Lasavann, mo'nn zwenn mo lafami, enn bel bakanal. Alo, alo, vwala, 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 li'nn revini, bann ki fer li'nn det. E kan la, mo pe ekout sa bann sante de Harold Berti depi le komansman de lemision, bizin dir, bann sante ki mo ti zwe dan premie parti. E osi, la, mo pe ekout bann sante ki mo pe ekoute de Harold Berti, bliye la, bann sega ki li finn zwe. E biensir, kan mo dir sega, zot konn tre bien, se ravann, maravann, triang, se sa. Alor donk, epi so bann sega modern osi ki li finn zwe. Me parfwa, kan mo ekout sa bann sante la, mo dir koumsa, ena kelkesoz de extra, ena kelkesoz de, bon, li tousan, ena kelkesoz ki vreman fer vibre, ki dan bann sega lontan, kan nou ekoute, mo pa kone si zot resanti li, me zot santi kelkesoz de diferan, kelkesoz ki anvi fer zot bouze, ki anvi vreman fer zot, mo pa kone mwa, diboute, danse e tou, e li donn enn vibrasion extraordiner, ki mwa, mo kapav dir ki mo pa gagne dan le sega, lamizik de nos jours, non, pa gagne. Nou pa gagn sa, mo pa kone ki fer, me petet mo ena tor, petet enn dimoun kapav dir mwa, zot isi, zot resanti parey. Ena ki petet dir mwa, non, mo pe koz ninport, parski bann sega zordi, zot resanti kiksoz diferan. Wi, mo dakor, me selman mo pa gagn sa ki mo pe gagne ar sa bann vie sante dipase la. Ena enn zafer ki tousan, ena enn zafer ki trap twa leker, trap twa lespri e tou, ki mo pa gagne. Mwa, personelman, mo pa gagn li dan bann lamizik d'aujourd'hui, du côté de l'île Maurice. Voilà, se tou ki mo ena anvi tou dir. Mo pa kone si zot dakor ar mwa ou pa, me se pa grav. Tann sa, tann sa, tann sa koumansman la mem. Tann sa koumansman la. Li pa enn santer popiler, li pa enn santer ki'nn fer gran firer, kouma Serge Desbois, Roger Clancy, Marie-José, lot e ot. Non, me kanmem sa, ekout sa ti koumansman la, kouma li donn sa ti lanvi, sa ti lanvi dir, waw. Voilà, sa ti waw la. Tann sa, tann sa. Mo al Vale de Pret, laba mo al rod enn mandarinn. Mandarinn la pa ti gagne, enn rousay fer kas mo lipie. Mo al Vale de Pret, laba mo al rod enn mandarinn. Mandarinn la pa ti gagne, enn rousay fer kas mo lipie. Lazourne zordi mama, mo finn fini perdi. Koz enn mandarinn, enn rousay fer kas mo lipie. Lazourne zordi mama, mo finn fini perdi. Koz enn mandarinn, get mo lipie kouma enn posle. Mo al Sebastopol, laba mo al sers ant karanbol. Napa gagn karanbol, mo gagn kout bol bat dan zepol. Mo al Sebastopol, laba mo al sers ant karanbol. Napa gagn karanbol, mo gagn kout bol bat dan zepol. Lazourne zordi mama, mo finn fini perdi. Koz trwa karanbol, get mo zepol finn depole. Lazourne zordi mama, mo finn fini perdi. Koz trwa karanbol, get mo zepol finn depole. Mo al Lari Boulondo, laba mo al sers enn moulondo. Napa gagn moulondo, enn kout baton kas mo tandon. Mo al Lari Boulondo, laba mo al sers enn moulondo. Napa gagn moulondo, enn kout baton kas mo tandon. Lazourne zordi mama, mo finn fini perdi. Koz enn moulondo, enn kout baton kas mo tandon. Lazourne zordi mama, mo finn fini perdi. Koz enn moulondo, enn kout baton kas mo tandon. Mo finn al Tibliye, laba mo al zwenn mamzel Aniel. Mo kasiet deryer sitronel, lamous ti met fer mo lel. Mo finn al Tibliye, laba mo al zwenn mamzel Aniel. Mo kasiet deryer sitronel, lamous ti met fer mo lel. Lazourne zordi mama, mo finn fini perdi. Koz mamzel Aniel, get mo lalep kouma enn gonfle. Lazourne zordi mama, mo finn fini perdi. Koz mamzel Aniel, get mo lalep kouma enn gonfle. Mo lalep inn bien gonfle kouma enn sosis. E vwala, biensir, kouma mo dir zot, ena enn kiksoz inportan dan bann sega, bann sega dipase, bann sega modern de lamizik morisienn, e biensir, bann sega mem, rabann, marabann, triang, et cetera. Sa bann sega la osi, ena kiksoz ki tous mwa, personelman, li tous mwa, kan mo tann enn rabann pe bate, e si enn rabann pe bate avek enn lamizman, parski ena rabann sante avek tristes, ena sa rabann bate damour, ena bann rabann bate pou fer tam-tam, pou fer, ena trwa diferan kalite rabann ki batman, ki kapav bate. Si zot konn bat rabann, zot bizin kone kouma pou bat enn rabann ki plere, ki fer tris. Zot bizin kone kouma pou bat enn rabann ki fer ge, ki fer sante, ki fer bouze, ki fer douse. Apre, zot bizin konn kouma pou bat enn rabann ki parl damour osi. Alor, donk, tousala ena dan le sega ki nepli la, nepli kouma ti ete avan. Alor, donk, vwala, se sa ki linportans, ke sa mo dir, kan mo ekout sa bann sega la, bann sega ki mo'nn zwe dan premie parti, anfin, dan bann sega ki mo zwe dan mardi swar plito, kan mo ekout zot, mo dir mwa, me kifer lamizik morisien pa koumsa? Alor donk, mo dakor avek Ruben Avani, se lanostalzi, mo dakor, se lanostalzi. E se bien osi ki nou ekout enn tipe bann sega nostalzi, me selman la, le santiman est très différent de sa ki nou ekoute azordi. Mwa, personelman, mo resanti ki mo kapav asize gramatin, tanto, aswar, ninport koman, mo ekout sa bann sega dipase, parski kifer mo ekout sa bann sega dipase la? Parski zot laranzman mizikal est excellent, hein, pa ti bizin, on va dire, ena bann studio sophisticated kouma mintnan, e nou kapav arete, refer, revini dime, remet lavwa. Non, pa ti ena tousala. Tousala, bann-la ti pran enn priz, e pran enn priz, bang, la, pa ti ena fot, pa ti ena nanye tou, bann-la ti bann vre, vre mizisien, ke bann mizisien dozordi. Si zot vre mizisien, me selman, mo pa kone. Il y a quelque chose ki finn sanze dramatikman dans les coulisses de la musique mauricienne. Li nepli kouma avan, li nepli ena sa sansasion ki li ti donn. Ena boukou bann zenn zordi, kan zot ekout bann vie sega lontan, bann sega lontan, pa vie, pardon, exkiz mwa, bann sega lontan, kan zot ekoute, alor donk, zot dir, "Waw, se siper sa sante la, tel, tel zafer, tel, tel zafer." E ti ena boukou parol dan le konpozision, me sa, se sir e sertin, ti ena osi de parol dan le konpozision. Ti ena enn zoli ti zistwar, enn zistwar ti koumanse, e koumanse, ena so lafin zistwar la, parski aster la, de nos jours, enn bann-la rakont enn zistwar, li pena lafin, li pena lafin, li pena lafin. Enn sante, de nos jours, kan nou ekoute, pena fin. Donk, vwala, enn kouple, enn kouple, enn refrin, zot ale vini avek, e vwala. Tandi ki lontan, nou ti ena enn zistwar pe rakonte dan le sega avek so bann ti akoustik, so bann manier zot ti zwe li osi, se ti siperman bien. Ala, ena, nou get ankor, nou get enn lot koumansman. Aster la, dan sega de nos jours, kot nou trouv enn koumansman koumsa? Tann sa. Ekout sa koumansman la. Sa laksan la. Ki finn arive sa, matant Irenn, ou gonfle ou figir kouma denn, si ou dan lapenn, tant Irenn, mo kapav rezoud ou problem. Tande, tande. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens. Ki finn arive sa, matant Irenn, ou gonfle ou figir kouma denn, si ou dan lapenn, tant Irenn, mo kapav rezoud ou problem. Asaye ou dilo lafontenn, mo amenn ou begne Basin Lebenn, koumsa mo donn ou mo dividenn, pa bliye ou ti lapolidenn. Asaye ou dilo lafontenn, mo amenn ou begne Basin Lebenn, koumsa mo donn ou mo dividenn, pa bliye ou ti lapolidenn. Matant Irenn, Marie Madeleine ek Hélène dan batem, plato gato lapolidenn, servi par granmer Philomène. Matant Irenn, Marie Madeleine ek Hélène dan batem, plato gato lapolidenn, servi par granmer Philomène. Ayo Irenn, li koup so lavenn, o sekour matant Irenn. Anou ale dan lasemenn, nou al pran renn pandan so lapenn. Ayo Irenn, li koup so lavenn, o sekour matant Irenn. Anou ale dan lasemenn, nou al pran renn pandan so lapenn. Mo amenn twa dan mo Volkswagen, mo fer twa get batay Coq d'Hélène, mo donn twa zoli triko lalenn, pa bliye nou mont a labalenn. Mo amenn twa dan mo Volkswagen, mo fer twa get batay Coq d'Hélène, mo donn twa zoli triko lalenn, pa bliye nou mont a labalenn. Aha. Mo amenn twa dan mo Volkswagen, mo fer twa get batay Coq d'Hélène, mo donn twa zoli triko lalenn, pa bliye nou mont a labalenn. Mo amenn twa dan mo Volkswagen, mo fer twa get batay Coq d'Hélène, mo donn twa zoli triko lalenn, pa bliye nou mont a labalenn. Matant Irenn, Marie Madeleine ek Hélène dan batem, plato gato lapolidenn, servi par granmer Philomène. Matant Irenn, Marie Madeleine ek Hélène dan batem, plato gato lapolidenn, servi par granmer Philomène. Ayo Irenn, koup so lavenn, o sekour matant Irenn. Anou ale dan lasemenn, nou al pran renn pandan so lapenn. Ayo Irenn, koup so lavenn, mo se kouma tant Irenn. Anou ale dan lasemenn, nou al pran renn par dan so lapenn. Amenn twa dan mo Volkswagen, mo fer twa get batay koki delenn, mo donn twa zoli triko lalenn, pa bliye nou mont labalenn. Mo amenn twa dan mo Volkswagen, mo fer twa get batay koki delenn, mo donn twa zoli triko lalenn, pa bliye nou mont labalenn. Amenn twa dan mo Volkswagen, mo fer twa get batay koki delenn, mo donn twa zoli. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Be la Garatine, li rant dan lakwizinn, li gagn enn kou batinn akoz enn bwat sardinn. Mama Matou, li ti ser ak li tou, li papa Tonse, li kontan manz ti sardinn. Be la Garatine, li rant dan lakwizinn, li gagn enn kou batinn akoz enn bwat sardinn. Mama Matou, li ti ser ak li tou, li papa Tonse, li kontan manz ti sardinn. Laba dan Lasalinn, tonton Selina so la, li pe lapes ti sardinn pou li amenn pou Marilyn, ayo. Laba dan Lasalinn, tonton Selina so la, li pe lapes ti sardinn pou li amenn pou Marilyn. Mo tou Marilyn, li ti dan lakwizinn, li pe grat so sardinn, me pou tonton Edwin. Dir tonton Edwin pa tro manz sardinn, li bwar anpisilinn avek teramisinn. Mo tou Marilyn, li ti dan lakwizinn, li pe grat so sardinn, me pou tonton Edwin. Dir tonton Edwin pa tro manz sardinn, li bwar anpisilinn avek teramisinn. Laba dan Lasalinn, tonton Selina so la, li pe lapes ti sardinn pou li amenn pou Marilyn, ayo. Laba dan Lasalinn, tonton Selina so la, li pe lapes ti sardinn pou li amenn pou Marilyn. Laba dan Lasalinn, tonton Selina so la, li pe lapes ti sardinn pou li amenn pou Marilyn, ayo. Laba dan Lasalinn, tonton Selina so la, li pe lapes ti sardinn pou li amenn pou Marilyn. Be la Garatine, li rant dan lakwizinn, li gagn enn kou batinn akoz enn bwat sardinn. Mama Matou, li ti ser ak li tou, li papa Tonse, li kontan manz ti sardinn. Be la Garatine, li rant dan lakwizinn, li gagn enn kou batinn akoz enn bwat sardinn. Mama Matou, li ti ser ak li tou, li papa Tonse, li kontan manz ti sardinn. Laba dan Lasalinn, tonton Selina so la, li pe lapes ti sardinn pou li amenn pou Marilyn, ayo. Laba dan Lasalinn, tonton Selina so la, li pe lapes ti sardinn pou li amenn pou Marilyn. Mo tou Marilyn, li ti dan lakwizinn, li pe grat so sardinn, me pou tonton Edwin. Dir tonton Edwin pa tro manz sardinn, li bwar anpisilinn avek teramisinn. Mo tou Marilyn, li ti dan lakwizinn, li pe grat so sardinn, me pou tonton Edwin. Dir tonton Edwin pa tro manz sardinn, li bwar anpisilinn avek teramisinn. Laba dan Lasalinn, tonton Selina so la, li pe lapes ti sardinn pou li amenn pou Marilyn, ayo. Laba dan Lasalinn, tonton Selina so la, li pe lapes ti sardinn pou li amenn pou Marilyn, ayo. Laba dan Lasalinn, tonton Selina so la, li pe lapes ti sardinn pou li amenn pou Marilyn, ayo. Laba dan Lasalinn, tonton Selina so la, li pe lapes ti sardinn pou li amenn pou Marilyn, ayo. Laba dan Lasalinn. Et voilà, bien sûr. Anou vinn fer enn vwayaz dans les archives de monsieur Harold Berti ce soir à travers les ondes de mauradio.com pour la deuxième partie de Sawali Sega, ki la avek zot tou le mardi, kouma zot konn tre bien, le mardi soir, mo zwe bann ti sega di pase o premie parti de lemision, randomly. Epi dan la deziem parti, nou prezant zot enn santer, enn santer ki petet zot kone, petet zot pa kone osi. Me, ba, Raoul Berty, se kelkenn ki zot kone tre bien. Donk, enn sali a Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Tu danses ? Waouh, super. Alors donc, voilà. Elle danse toujours, Jocelyne. Alors donc, voilà, seki mo dir, donk, tout à fait raison, hein. Donk, alor, mo kapav dir, dan lezane 80, nou gagn bann santer kouma Babale, Balik Tarou, Ino Nakit, Jean Irani, epi osi nou gagn Désiré Victor. Apre, lerla, nou finn gagn Marie-José Couronne, epi osi, kisannla ankor? Balik Tarou, mo'nn dir, non. Alor, Balik Tarou, Ino Nakit, Babale, Marie-José Couronne, Christian Corentin, Dédé, non, pa Dédé, ouais, Dédé, Désiré Victor. Apre, nou gagn Jean Irani. Apre, nou finn gagn Tikali. Donk, apre sa zenerasion la, mo pa finn trouv nanye ki va dire, fer mwa dir, ouais, serye. Non. Zot tou inn vinn parey, zot tou inn kopie, inn kopie zot kamarad plito. Pa kopie lezot sante osi, hein, kapav inn arive ki zot inn kopie lezot sante, me zot tou inn kopie lezot la, kan Kasiya inn vini, inn gagn sikse, zot tou anvi zwe kouma Kasiya. Apre enn ti moman, zot trouv zot sa inn vini, alor zot sa inn gagn sikse, zot tou anvi zwe kouma zot sa, et cetera, et cetera. Zot kontign koumsa, me selman zot pa finn retourn dan, kouma ou dir sa, kouma, zot pa finn retourn dan larasinn kot sa ti ete dan lepase, avek lagitar, mem avek bann sega modern, hein. Nou pa pe koz sega la, hein, nou pe koz sega modern. Nou nepli tann sa rezonnman ki nou ti abitie tande dan sega modern la, de nos jours. Parski petet akoz bann studio, tro bon studio, tro gran studio, bizin fer bann zafer insinifian, kouma nou dir, me kanmem sa, li pou mwa, pou sa mo lopinion personel, mo pa resanti nanye de sa bann sante de nos jours. Me bann sega lontan, toultan, donn mwa enn ti vibrasion, pe inport, enn sega ki mo pa kone mem. Kan mo tann li, mo dir, "Waw, serye sa, siper, so parol, so lamizik, so manier zot fer laranzman mizikal, et cetera, et cetera." Ti dir, "Waw, sa se di klasik." Vwala. E wi, Misie Patrick Navigateur, se larezon ki mwa, mo pa pou vann mo bann sante, mo pa pou vann mo bann 45 tour. Non, zame. sa kofer so lafam, li pe deklar ki li bel madam. Grat, grate bann dimoun la, tonton magous dan leparaz. Grat, grate bann dimoun la, tonton magous dan leparaz. Grat, grate bann dimoun la, tonton magous dan leparaz. Grat, grate bann dimoun la, tonton magous dan leparaz. Grat, grate bann dimoun la, tonton magous dan leparaz. Grat, grate bann dimoun la. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, hein, mes chers amis, kouma zot pe tann sa sega la. Sa sega la, se enn sega ki pe dir bann zafer, pe koz zanimo, femel zako, tonton magous, et cetera, et cetera. Me kan zot konpran sante la, li pa pe rakont sa lor zanimo, li pe rakont sa lor imin. Lor imin mem ki li ve dir, donk se bann lexperyans ki nou trouve dan so lizie. Alor, parfwa nou koz, bann la ki sa, enn tonton magous sa, tonton magous sa, zot kone ki sa ve dir sa? Sa ve dir enn tonton ki va dir, li inpe amerdan, li inpe al rod lager ar dimoun, et cetera, et cetera. Ouswa enn femel zako, enn femel zako, se enn madam ki kontan sot sote, et cetera, et cetera. Alor donk, se, vwala, li servi sa kom lezanimo. Donk, kouma, nespa zot konpran bann ti kreol lontan la, bann ti kreol lontan, kouma zot dir madam onorab, madam fidel, et cetera, et cetera. Mo tir mo leba, taler mo montre twa ki mwa. Alor donk, tou sa bann kreol la, li servi sa dan sa sante la, parski lontan, e sa tonton magous pe vini, sa ve dir tansion. Zafer apre se, ey, tansion, hein. Femel zako, femel zako. Donk, mo pa pou dir plis ki sa, parski mo pa ofans bann dimoun dipase la kanmem, hein. Alor donk, vwala, nou pou kontigne avek le repertoire de Monsieur Harold Berti. Wi, bann kreol lontan ti bien interesan, antouka, hein. Pa kreol aster, kreol aster nepli kreol, li fransize. Lakour Lois, Lazes, Bo Basin, lekol dezaveg. Si ou le trouv mirak, mo fami, vinn get Batouk ler fer panie. Nou fer panie salte, panie disaba, makadam. Nou fer panie bazar, apre sa zot fer kobey menazer. Ena konn trikote, ena osi konn rakomode. Lame ale kouma masinn, fode gete lizie napa bate. Dan lakour Lois, Lazes, Bo Basin, lekol dezaveg. Si ou le trouv mirak, mo fami, vinn get Batouk ler. Nou fer panie salte, panie disaba, makadam. Nou fer panie bazar, apre sa zot fer kobey menazer. Ena konn trikote, ena osi konn rakomode. Lame ale kouma masinn, fode gete lizie napa bate. Zot lizie finn andikape, zot lespri napa kabose. Pou gete zot pena koude, pou travay lame pa vinn badine. Zot lizie finn andikape, zot lespri napa kabose. Pou gete zot pena koude, pou travay lame pa vinn badine. E vwala, mo panse li ti fer sa sega la pou le 50e aniverser du groupe Abain. Wi, Abain, sa ve dir pa Abain ki pe sante zordi, sa fos Abain sa, hein. Le vrai Abain, c'était Association Bienheureux des Aveugles Mauriciens. Alor donk, vwala, se sa. Li ti pe sant sa, mo krwar, pou laniverser de Abain. Abain, le vrai Abain, le vrai Abain. Makadam, zot fer panie bazar, apre sa zot fer kobey menazer. Ena konn desine, ena osi konn eskilte. Ena zwe lamizik, bann bon santer, bon komedien. Ena konn fer yoga, ena osi fer zidoka. Ena fer karateka, kouma dir sa bann dan lebanbou. Ena konn desine, ena osi konn eskilte. Ena zwe lamizik, bann bon santer, bon komedien. Ena konn fer yoga, ena osi fer zidoka. Ena fer karateka, kouma dir sa bann dan lebanbou. Zot lizie finn andikape, zot lespri napa kabose. Pou gete zot pena koude, pou travay lame pa vinn badine. Zot lizie finn andikape, zot lespri napa kabose. Pou gete zot pena koude, pou travay lame pa vinn badine. Dan lakour Lois, Lazes, Bo Basin, lekol dezaveg. Si ou le trouv mirak, mo fami, vinn get Batouk ler fer panie. Nou fer panie salte, panie disaba, makadam. Nou fer panie bazar, apre sa zot fer korbey menazer. Ena al laboutik fer komision, li pa perdi kas. Sinwa napa pou tike parski li konn atann so lame. Ena konn sot sime, li kone ki kouler loto pe vini. Li tat avek enn baton, abe pou li pran bon direksion. Ena al laboutik fer komision, li pa perdi kas. Sinwa napa pou tike parski li konn atann so lame. Ena konn sot sime, li kone ki kouler loto pe vini. Li tat avek enn baton, abe pou li pran bon direksion. Zot lizie finn andikape, zot lespri napa kabose. Aha, aha. Gete zot pena koude pou travay lame pa vinn badine. Zot lizie finn andikape, zot lespri napa kabose. Pou gete zot pena koude pou travay lame pa vinn badine. Zot lizie finn andikape, zot lespri napa kabose. Pou gete zot pena koude pou travay lame pa vinn badine. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Eh oui, bien sûr, zot pe ekout Sawalé Séga atraver lezonn mauradio.com. E bien sûr, zot pe ekout enn ti repertwar de Harold Berti. Pour la deuxième partie de cette émission, qui n'est pas loin pour terminer non plus. Tanto mo sorti travay, mo'nn gagn problem dan garaz, mo'nn rant lakaz ar laraz, manze pankor prepare. Mo fam di lor roz kari, pe rakont zistwar Rozali, aster pe al kraz satini, be kiler pou al triye douri. Tanto mo sorti travay, mo'nn gagn problem dan garaz, mo'nn rant lakaz ar laraz, manze pankor prepare. Mo fam di lor roz kari, pe rakont zistwar Rozali, aster pe al kraz satini, be kiler pou al triye douri. Seki mo tande ti ape koze madam Léonor, kontes Mercedes, be Catherine Barbosa. Madam Léonor, kontes Mercedes, be Catherine Barbosa. Oh bien, Mercedes. Raoul papa Adrien, Maria finn pran li baba, li finn fer li doktora, li kapav afront Montserrat. Montserrat ti kouma renn Vera, kouma ti enn toro dan patiraz, ek sa li ti ena talan bote, seki traverse li dezire. Raoul papa Adrien, Maria finn pran li baba, li finn fer li doktora, li kapav afront Montserrat. Montserrat ti kouma renn Vera, kouma ti enn toro dan patiraz, ek sa li ti ena talan bote, seki traverse li dezire. Seki mo tande ti ape koze Paul mama dife, so kouzinn prefere, Rosalie bizin mefie. Paul mama dife, so kouzinn prefere, Rosalie bizin mefie. Paul mama dife, so kouzinn prefere, Rosalie bizin mefie. Paul mama dife, so kouzinn prefere, Rosalie bizin mefie. Paul mama dife, so kouzinn prefere, Rosalie bizin mefie. Et voilà, bien sûr, Mama Dife, so kouzinn prefere, à travers les ondes de mauradio.com avec la voix de Harold Berti, ki nou pe fer enn sapo pou li ce soir. Nou pe fer enn ti vwayaz dan so bann repertwar pou set semenn. E lasemenn prosenn, mo va swazir enn lot santer pou fer zot dekouver. E si zot kone, zot kone, si zot pa kone, zot pou dekouver, bien sûr. Alors donc, voilà, nou pou kontigne avek la prochaine chanson qui est là sous la main de Harold Berti. dolo li tonbe. Linn pran koler anba laba, mo kanar trouve ki ti anba la. Linn pran lavol, linn ale. Dan lakaz ti ena enn mama poul, dan lakaz ti ena enn papa kok. Mama poul li ponn de dizef, papa kok a resit alfabe. Lakouzinn tonbo li tonbe, linn pran koler anba laba, mo kanar. Vwala, mo krwar mo ti zwe sa boner, me pa fer nanye, nou les li ale. Nou les li ale, parski sa se lakouzinn Ton Pol la. Lakaz ti ena enn papa kok, mama poul li ponn de dizef, papa kok a resit alfabe. Parsi parla, parsi parla, mama poul li ponn de dizef. Parsi parla, parsi parla, papa kok a resit alfabe. Parsi parla, parsi parla, mama poul li ponn de dizef. Parsi parla, parsi parla, papa kok a resit alfabe. Mama poul li al lopital, papa kok li al mantal, papa kok li pas dan so. Mama poul li manz ar beki, mama poul li al lopital, papa kok li al mantal, papa kok li pas dan so. Mama poul li manz ar beki, parsi parla, parsi parla, mama poul li ponn de dizef. Parsi parla, parsi parla, papa kok a resit alfabe. Parsi parla, parsi parla, mama poul li ponn de dizef. Parsi parla, parsi parla, papa kok a resit alfabe. Donn li! Mal pas lanwit mama poul, mal pas lanwit papa kok, mo kanar kouve asiste, Ton Pol fer servi kafe. Mal pas lanwit mama poul, mal pas lanwit papa kok, mo kanar kouve asiste, Ton Pol fer servi kafe. Parsi parla, parsi parla, mama poul li ponn de dizef. Parsi parla, parsi parla, papa kok a resit alfabe. Parsi parla, parsi parla, mama poul li ponn de dizef. Parsi parla, parsi parla, papa kok a resit alfabe. Lakouzinn Ton Pol li tonbe, linn pran koler anba laba, mo kanar kouve ki ti anba la. Linn pran lavol, linn ale. Dan lakaz ti ena enn mama poul, dan lakaz ti ena enn papa kok. Mama poul li ponn de dizef, papa kok a resit alfabe. Lakouzinn Ton Pol li tonbe, linn pran koler anba laba, mo kanar kouve ki ti anba la. Linn pran lavol, linn ale. Dan lakaz ti ena enn mama poul, dan lakaz ti ena enn papa kok. Mama poul li ponn de dizef, papa kok a resit alfabe. Parsi parla, parsi parla, mama poul li ponn de dizef. Parsi parla, parsi parla, papa kok a resit alfabe. Parsi parla, parsi parla, mama poul li ponn de dizef. Parsi parla, parsi parla, papa kok a resit alfabe. Parsi parla, parsi parla, mama poul li ponn de dizef. Parsi parla, parsi parla, papa kok a resit alfabe. Parsi parla, parsi parla, papa poul li ponn de dizef. Parsi parla, parsi parla, papa kok a resit alfabe. E vwala, bien sir, mama poul ponn de dizef, papa kok a resit lalfabe. Mo swete zot finn konpran lasanson kom il fo konpran. Alor donk, e vwala, sur le www.mauradio.com, mo la avek zot le mardi swar, mo la avek zot le vandredi swar, e bien sir, mo la avek zot le samdi swar. Le vandredi swar, zot konn tre bien kouma sa se pas. Si zot anvi ekout de sante ki zot anvi ekoute sur lemision de vandredi swar, zot kapav avoy li apartir de mintnan ziska zedi swar, le dernie moman ki zot kapav avoy mwa zot de ti sega pou zwe sur lemision de vandredi swar. Donk, vwala, se a zot de le fer sur le WhatsApp ki zot konn tre bien, ki le +44 78 81 76 42 34. Ah wi, se le +44 78 81 76 42 34. Vwala, nou retourn dan le repertwar de misie Harold Berti. Letan mama dir twa, Evelyne, pa fer to mesan. Evelyne pa le konpran mama, Evelyne kontan rant enn. Touletan mama dir twa, Evelyne, pa fer to mesan. Evelyne pa le konpran mama, Evelyne kontan Antoine. Evelyne li bien koze, ti ena komera, se kan to enn ponpie. Mama la finn bien miste, li trap Evelyne, li desire. Evelyne li bien koze, ti ena komera, se kan to enn ponpie. Mama la finn bien miste, li trap Evelyne, li desire. Dir laverite, Evelyne, me ki to ti ape fer? Dir laverite, Evelyne, me ki to ti ape fer? Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so linz kaki. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so ti lapomp. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so linz kaki. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so ti lapomp. Zame mo ti ava krwar twa, Evelyne, si pa to dans sa zar la. Zordi mo finn trouve baba, manier ki to pe fer. Zame mo ti ava krwar twa, Evelyne, si pa to dans sa zar la. Zordi mo finn trouve baba, manier ki to pe fer. Bizin gagn enn bon baton, get misie Breton, kas to bouton. Lerla to ava degaze, me nou fer geri tou to maladi. Bizin gagn enn bon baton, get misie Breton, kas to bouton. Lerla to ava degaze, me nou fer geri tou to maladi. Dir laverite, Evelyne, me ki to ti ape fer? Dir laverite, Evelyne, me ki to ti ape fer? Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so linz kaki. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so ti lapomp. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so linz kaki. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so ti lapomp. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so linz kaki. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so ti lapomp. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so linz kaki. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so ti lapomp. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so linz kaki. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so ti lapomp. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so linz kaki. Mama, mo kontan ponpie, mama, akoz so ti lapomp. Mama, mo kontan ponpie, mama. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. E dodo mo ti baba, la li leve li va gagn gato. Papa finn al travay, zis twa ek mama dan lakaz. To bizin fer bon zanfan, kan papa vini pou amenn to bonbon. E dodo mo ti baba, la li leve li va gagn gato. Papa finn al travay, zis twa ek mama dan lakaz. To bizin fer bon zanfan, kan papa vini pou amenn to bonbon. Mama met li dan ber, get so bibron ape bouyante. Letan baba la leve, ti mama so mama donn li lele. Dan lazourne, mama la okip ti baba. Dan tanto, so papa vini li pran pran. Dan lazourne, mama la okip ti baba. Dan tanto, so papa fer li mont dada. Dan lazourne, mama la okip ti baba. Dan tanto, so papa vini li pran pran. Dan lazourne, mama la okip ti baba. Dan tanto, so papa fer li mont dada. Mama ti ape fer louvraz, li tann papa ti ape gazouye. Li ekout so gazouyman, li dir, "To ena lavwa to papa." Papa lavwa bariton, mo swete ki to gagn lavwa dor. Enn zour kan to vinn gran, to va sante dan televizion. Mama ti ape fer louvraz, li tann papa ti ape gazouye. Li ekout so gazouyman, li dir, "To ena lavwa to papa." Papa lavwa bariton, mo swete ki to gagn lavwa dor. Enn zour kan to vinn gran, to va sante dan televizion. Dan lazourne, mama la okip ti baba. Dan tanto, so papa vini li pran pran. Dan lazourne, mama la okip ti baba. sa dan drapo, pipi dan drapo, li finn markote. Li lev soti lakwis dan ler, li tanponn ek baby powder. Papa tata dan drapo, pipi dan drapo, li finn markote. Mama pa pou lev nene, parski tomem mo baba lele. Papa tata dan drapo, pipi dan drapo, li finn markote. Li lev soti lakwis dan ler, li tanponn ek baby powder. Dan lazourne, mama la okip ti baba. Dan tanto, so papa vini, li pran pran. Dan lazourne, mama la okip ti baba. Dan tanto, so papa fer li mont dada. Dan lazourne, mama la okip ti baba. Dan tanto, so papa vini, li pran pran. Dan lazourne, mama la okip ti baba. Dan tanto, so papa fer li mont dada. Dan lazourne, mama la okip ti baba. Dan tanto, so papa vini, li pran pran. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, nou finn ariv à la dernière chanson de cette soirée, de Sawale Sega, et la dernière chanson de ce répertoire. Enfin, nou pa kapav zwe tou so bann sante parski ena des centaines de chansons de lui, bien ça c'est sûr et certain. Alors donc, ena plizier kaset, ena plizier CD osi, ena plizier 45 tours. Epi osi, ena kelke-zin lor bann konpilasion osi. Donk, nou pa kapav zwe tou, me nou zwe enn parti de so repertwar ki mo panse ki zot konn tre bien e ki zot, bien sir, si zot pa kone, e mo espere ki zot finn apresie se soir lavwa de Harold Berti. Nou termine avek set sanson. Apre, mo vinn dir zot bye bye, au revoir pou se soir. Kite mo vilaz, mo fam ek mo zanfan, mo'nn vini pou reste isi dan lakanpagn. Kite mo vilaz, mo fam ek mo zanfan, mo'nn vini pou reste isi dan lakanpagn. Me napa fer so isi, me ditou napa fer so. Ala li la, mwa enn vilazwa, ah, ah, mwa enn vilazwa. Ala la la li la, mwa enn vilazwa, ah, ah, mwa enn vilazwa. Ba dan mo vilaz, ena enn pake dan laz, asize anba pie badamie, vey tou seki pase. Laba dan mo vilaz, ena enn pake dan laz, asize anba pie badamie, vey tou seki pase. Pa kapav reste laba, me ditou pa kapav reste. Ala li la, mwa enn vilazwa, ah, ah, mwa enn vilazwa. Ala la la li la, mwa enn vilazwa, ah, ah, mwa enn vilazwa. Ala li la, mwa enn vilazwa, ah, ah, mwa enn vilazwa. Antre dan bazar, marsan la met dan zar. Ler ou get so pomdamour, ayo, me ou a krwar gouyav desi. Antre dan bazar, marsan la met dan zar. Ler ou get so pomdamour, ayo, me ou a krwar gouyav desi. Pa kapav aste dada, maladi ki ou a met lakaz. Ala li la, mwa enn vilazwa, ah, ah, mwa enn vilazwa. Ala la la li la, mwa enn vilazwa, ah, ah, mwa enn vilazwa. Landrwa mo reste, laba touzour sanze. Si napena kas sanze, dan lontan bis napa rantre. Dan landrwa mo reste, be laba tou finn sanze. Si napena kas sanze, dan lontan bis napa rantre. Pa kapav reste laba, me ditou pa kapav reste. Ala li la, mwa enn vilazwa, ah, ah, mwa enn vilazwa. Ala li la, mwa enn vilazwa, ah, ah, mwa enn vilazwa. Ala li la, mwa enn vilazwa, ah, ah, mwa enn vilazwa. Yeah, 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 eh, eh. Ala li la, mama, kile. Ah ben, atansion ba. Eh, eh. Ala li la, mama, eh, wa. Ah, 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 ah. Oula. Kite mo vilaz, mo fam ek mo zanfan, mo'nn vini pou reste isi dan lakanpagn. Kite mo vilaz, mo fam ek mo zanfan, mo'nn vini pou reste isi dan lakanpagn. Napa fer so isi, me ditou napa fer dir tou. Ala li la, mwa enn vilazwa, ah, ah, mwa enn vilazwa. Ala li la, mwa enn vilazwa, ah, ah, mwa enn vilazwa. Touve, touve mwa, touve, touve mwa. Ala li la, mama, kosa. Ala li la, mama, ah, ben. Ah, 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 ah. Ala li la, mama, ah, ben. Ah, ben. Ah, ben. Et voilà, mes chers amis, c'est terminé cette édition de Savalet Séga. Mo swete ki zot finn apresie li. Ah, donk, zot finn retourn enn tipe dan le pase. Ah, atann, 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 atann. Zot finn retourn enn tipe dan le pase e zot finn retourn enn tipe osi dan zot souvenir ki zot kone, petet zot pa kone osi. Donk, voilà, mo swete ki zot finn kanmem pas enn tre bonn sware a la konpagni de moradio.com avek lemision de Savalet Séga. E biensir, mwa personelman, mo dir zot mersi, mersi, mersi. E gro mersi pou zot fidelite anver mwa personelman. E osi enn gro mersi, e nou double sa mersi la, pou zot fidelite anver Savalet Séga, lemision de Savalet Séga, biensir. E tout lekip de moradio.com, zwenn ansam avek mwa. Mo dir zot enn gro mersi pou zot fidelite anver le www.moradio.com. Mo espere ki ankor enn fwa, ki zot finn pas enn tre bonn sware an ma konpagni. E mo donn zot randevou pou enn lot edision de Savalet Séga mardi prosin, a partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 21h, 22h, pardon, sur l'île Maurice. E ankor enn fwa, mo prosin randevou sur Mo Radio, ce sera vendredi soir. Vendredi soir, à partir de 18h sur Londres, 19h sur l'Europe et 21h sur l'île Maurice, pou, pardon, c'est Séga sans frontières. La, kot zot avoy mwa zot de ti séga a zwe dan lemision de vendredi soir. Sur ce, mes chers amis, mo dir zot bonne nuit, bye bye, au revoir et à très bientôt. Allez, bye bye, au revoir et à vendredi soir. Bien sûr, rendez-vous 18h sur Londres, 20h sur l'Europe et 21h sur l'île Maurice. Allez, bye bye, au revoir et bonne soirée à zot. Vendredi soir, on se revoit.